Natural Samoa water, the taste of nature. Tamanga lo fai le tua tama le tua le alo le tua le ngang paia. Fia fai e o mato nganga le li ie ina ua uru fale mai lau Palemene le ne yaso. Wale fatino ino o mato tiute ma o mato faiva wa e tofi ia I mato. E mua no mato fafta yatu lau tau singa ia I mato. Malo atu nuu atoa ina ua matou maua le ne yaso. Wa e foa I mai ia I matou ina ua mavae malolonga o le pongi sa o le po. Whaftai le malosi ma le ola wa e tu ina mai le li ie. A mata mai taitai o le matou atu nuu le au mamalo le malo ma le masiofo. Le sano fo toru le li ie o sui o le fono o sui tofia. Whamasino sili ai mai se le li ie le taitai o le malo. Lau ka peneta ma I matou uma o suia fai pule na totofi mai. E whatino o matou tiute. Matou whaftai le tua I lau tausinga si o matou watu nuu. Taitai whale e ka le si o lo whaia pele whaiva le li ie. Malo whaftai lo wanga le lei lo matou tama. Vi ia lau a fio I wavenga wa e whaia mo lau whanau. Pangala valea, whaingofia ia I mātou na taulangi le li ie lo mamalu. Ai whaingata ia I mātou na whaatino le li ie. Lau Palemene le ato toa I o luma, lo watunu ututu mamao, mao mātou tangata le li ie. E anga sala I mātou, ma mātou tatalo le li ie. E le aunga I mātou malawa fio, wha mangalo I mātou taito tasi. Lo matou le ato toa le li ie. Matou tu ina ato le fonotanga lau Palemene le ne yaso. E vai I matou le whaalinga o matou taofi. Fofonga feta laila ua fio le li ie fiso soani. Ilo matou vai le li ie. Matou whaatangisia le li ie le anganga o lau fio maia. Taito o lua le li ie ma o ngā tutonu ngā le muia matou fe lafo inga. La lafo I lau fio tapua inga loa tunuu le li ie, au whai ngā luenga tutofi le li ie, ia e alofangia, whamanuia mai ia I mātou. Tu ina atua mātou whanau, a o ina le li ie I whale a onga. Mātou tatalo I lau fio whamanuia ia I lātou. So se Samoa le li ie, o lo ati na e lo mātou watunu, ilo mātou watunu. Ma so se Samoa I whafo atu le li ie, mātou te mana tua lo lātou wanga lelei mai lo mātou ta mao a inga. Whamanuia ia I lātou. La mātou ngā ruenga wa amata la lafo I lawa fio. Ama ea o na mātou whapelea o mātou lava au auna lea o ngā. Fo I pea le vi inga I lawa fio le li. O no Yesu ke liso lo mātou o li I mare whaola o mātou wo le atuai. Amen. After. O te whasisilatu ua amatalia nei tau na manga al fono au whaitura fono. O te whatalofa ma whatulima alo I atu le nei tae au.
Pa ia o Palemene whapea le tapua inga lo tātou maota. Le fio lau fionga i reri Palemia, lau fionga le sui Palemia, fionga i minsta o kabineta, whapea foi a fionga i minsta lango. Fio lau fionga i teitai o ritua ngai, lau fionga le sui teitai, ma sui mamaru mo le nei Palemene. O te whatalofa foi le a fio mai o whaurulunga o matanga luenga, whala putonga tumauti o le tātou malo, ka malo le usu. Manisi o mamaru le atunu o mawhai o na tātou mafuta whatasi le nei tai au, e o wholofa whatalofa atu, malo soi fumanuia ma le langi e mama. Whaftaia pēi le tua ilo nā lofa, mwhai au na tātou lia mai le nei tai au, mātango fie. Mo le whao wino o tātou ngā luenga, pe ona tolo pō mai ai le aso nafi. Fo i pe ia le vi inga ia te ia. Whatalo whatu fo i pa ia le tapua inga Samoa le atunu pele, i au tūlanga whalupe lupe ina. Samoa nei ma atunu mamau, ma lor so i fo manuia ma le langi mamai le nei aso. Tapua i maia ma le manuia, anga le lei le atua i le alo whaiva o lau Palemene le nei aso. Manuia le tapua inga le tātou atunu. Tui nā tua pepa. Mua, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero ono sfulu ono. Tali le malo le pepa le Palemene numero sfulu ma le fitu, ma le pepa le Palemene numero lusfulu tolu. Li poti le komite o tu la fontu maum, tau whainga palota tālu sanga ma tau whinga whalwhawai. I le pepa le Palemene numero lusfulu lua, ma le pepa le Palemene numero ono sfulu fitu. Li poti whal tau sanga le ofisio komsino o sfulu whainga. Mo le tau sanga lua filosofu tolu, lua filosofu wha, ma le lua filosofu wha, lua filosofu lima. Lua, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu, numero ono sfulu fitu. Tali le malo le pepa le Palemene numero 12. Li poti le komite tupe maua ma tupe tongi le pepa le Palemene numero 51. Li poti whal tau sanga le whalemeli o Samoa, lua filosofu wha, lua filosofu lima. Ma le tolu, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero ono sfulu vale. Li poti whal tau sanga le official whale tusi le fono ofe tu la fono, lua filosofu wha, lua filosofu lima. Whaloalo lo fio. Tui nā tō li poti a komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero ono sfulu iwa. Li poti le komite tupe maua tupe tongi le pepa le Palemene numero fitu sefulu. Li poti whal tau sanga le whal tupe tu tono Samoa lua filosofu wha, lua filosofu lima. Lua, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero fitu sefulu. Li poti le komite o le vaenga tau wawhea loa i le pepa le Palemene numero ono sfulu ono. Li poti whal tau sanga whatonga whawai tau whatunga o Samoa, lua filosofu wha, lua filosofu lima. Tolu, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero fitu sutas. Li poti le komite o le vaenga tau wawhea loa i le pepa le Palemene numero ono sfulu vana. Li poti whal tau sanga tanga luenga a onga Mulinu'u, lua filosofu wha, lua filosofu lima. Wha, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero fitu sfulu lua. Li poti le komite o le vaenga o tina SS i le saro lua filosofu ono patas. Tu la fono whatontono le pūlenga o Malae valele, tongi fuopawina tau whae atu malafonga, lua filosofu tolu. Saro lua filosofu ono pa lua, tu la fono whatontono te teunga tu la fono whatontono o le pūlenga o Malae valele, mo tongi fuopawina tau whae atu malafonga, lua filosofu valu. Ma le saro lua filosofu ono pa wha, tu la fono whatontono te teunga tu la fono whatontono, o le pūlenga Malae valele, tongi fuopawina, tau whae atu malafonga lua filosofu ono. Ma le lima, pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero fitu sfulu tolu. Li poti le komite o le vaenga o tina SS i le pepa le Palemene numero valu sfulu wha. Li poti whale tau sanga ntanga runga puna ofa nātua ma le susi o manga, lua filosofu wha, lua filosofu lima. Whalo alo lo fio. Lafo a taitaifono o komiti wha Palemene. Tula mai rau fionga taitaifono o komiti o vaenga o atina SS mo le lafo.
Whaftai atu I laua fionga I le whonga whitalai mo laua wanoa. Via le alofa malanga le leo le atua ua. Tō taitai mai le soifua o laua fionga nei tai au. Ai maise le mamalu ma le paia o le maota nei. Laua fionga le whonga whitalai. Taluai ele ma e le longa le nei komiti. I le pepa le Palemene lua lua fitu. Numera 5. Li poti fa tausanga le fara poptonga. O le marosi fa el tise mo le tausanga fa le tupe lua 5. O le ala le tu la I marfa alo e fa tu lafu. Ina ia tu sai mai ia ingo tu la fonu tu mau se lau ono pui lua. E tausanga ina ai se fa tananga. Ale fono au fai tu la fono. Mo se taimi fa popo e fa mai ai lo ilonga le nei komiti ma to li poti mai ai le fono au I se fontanga o lumanai ma le nganga fa alu. Fa lua Mr. Lango talonga fa pe for Mr. Lango of sotainga. Siri ora fa mauni le la fo e finalo e sa no mare yoi. Au esele ai ua manu malo le yoi. Ngaluenga le aso tau de malo. Fai taunga tu la fono tau faofi. Tu la fono tau faofi le restala fa mtalanga fa maunga tau no ngā tupe. Lua fe luas fumaleono. Lona fai taunga fa toru. Tu la maila u fionga min stau tupe. Ele fai titia le vi inga le tua nei tai au. Mai a foi o na moli e lawa fionga le whongwhetalai, la au whongaa, e nā tai ala inai le tātou whontanga nei aso. A wotu lai mai whaaloalo lawa fionga I le whongwhetalai, e whātu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la whono tau whaofi, o le stala whamatalanga, ma whamaumaunga tau no ngā tupe lua ono, I lona whaitaunga whātolo. Falua le fionga Mr. Talonga fa pe for Mr. Fatoanga mal Mr. o fam snonga. Siri pora fai tauina nei tu la fono tau faofi o restalo fam talanga fa maumonga tau no ngā tupe lua fe luas fumaleono ilona fai taunga fa toru o eu finangalo eisa unua male yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. O stula fono e ai mo le whaawaino o so stala o whamtalanga, o whamaumungu tau no ngā tupe le tunu, o le a whaafoina le whaltupe tu tono Samoa. O te whasisi latu o mai au na whanga solo le tula fono tau whaofi o le restalo whamtalanga ma whamaumunga tau no ngā tupe lua afe luas fumaleono le Palemene o poto, ma ua whapeo na pasi al mota. Aluenga so ai, tula fono tau whaofi o teu ngor tula fono o whale tupe tu tonu o Samoa, lua fe luas fumaleono whai taunga whalua. Fe lafo inga whauau I lunga o whai taunga whalua, aso fono lona lua. E torpo tau rumanga al fono au, whai tula fono le aso na nafi, ua mai asao norsus fono mo whale ata toru. Ia. Le avanole nei mo sisi sui mamalu e fia sao noa tu sol tatu tu la fono tau whaofi. Ia, o leo mai tau watu leo sao ni mai la fionga le sui minstao o whatekonolosi ma so tainga. Ia, Manuel sao noa. Tai. Aftai lau fionga ele. Whaftelai mo le manoa mo salinga lua. Ai tulai ai whaleo le nganga whaftai ona o le whaatoaina o se mea na misi I lo sui a whaipule whaftai tere. Ia marie la wafionga upu a mātou nuku ma mawhauwhaunga o mātou loto. Ia wae oe o le papa ma le na titongi o laina I mātou. Amene. Lawa fionga le fonga fitalai. O le au le whalo ina le awhalo loa. I paia
Masa, Mamalu, Mafaingao Samoa. Uata otoa a sealau. O paia le popo. O le pae le solo. Ai tawa ina usaua i le vā. Ra o fapeane. Tulonga le tua soifua. O le ona le malosi umalava. O le tufunga ma le mata isau. O le foafoanga o le langi ma le lalolangi. Le atua le tamā. Le atua le alo. Ma le atua o le nganga paia. O le tamā o le whawawau. O le alii o le file mu. Tuaunga le tai ao ma le aso. Le tai ao manuia. Tai ao matangofie. Tai ao waula. Le tatou tai ao sata mate. Pe tua mania le so. Ao le aso tatou mai tau. I le alofa whasafua o le tua. I le soifua mo le tatou wola. Wa usu ai le fono i tai au. Vi ia le tua. A le tua o malia pule o malia malo. Malo afua i la o maua. Sa o fala le lei la pule o toto titele. O mato wopo mafisi. O mato sapaya fatua ele ele. O mato winu malie. I la pule fa soifua i le neitai au. A le fesini. E a fua i se ale alofa o le tua. Se tata wa mia wa tonu i lomba o le tua. A se tata wala wa sao mato toa. De ai. Ai ono le atua e tumu i le alofa fua. E fa tele ngese lo ni to sa. Ai fa mua lona alofa. De alofa lea wa paia ai ma wa mamalu Tiafau nei. Le usuia o le fonoso le malo Samoa. Ea o tatou wala fai mai. I whanunga i tō whanga malu o le pō. Karitonu ale tausi. O le tausinga malu lea le atua. Wafu ai un tatou feofo futai i le neitai au fou. Tu matia le soifua i le afionga i le au mamalu o le malo. Balona masiofo. Taritonu fuai, ma walunga le soifua i sui o le fono o sui to e fua. Ma ola kou faritua. Au pa ia o le mauta. Tu ma walunga le soifua le tama Palemene. O le motu ola na se ia mai le mumu sai o le afi. Pei o le pala wina o sione o sile o le taitai o le kalesia metisi. O le lupe sa ia mai le fui lupe Samoa. Awa Samoa marinei vaitau. Tō matia ere soifua i lau fionga le fonga fitalai. O le moa vini moa ia Samoa. O lau fionga le whengainga. Tu mua mapule ma le waa au fonti. A se soifua lau le lei. I lua fionga. Lau fionga le sui Palemene. Lau fionga le sui fonga fitalai. Tu matie le soifua manuia i la inga mista. Mista lango. Ai a se soifua lau le lei lana fionga i taitai o le tuangai. Lau fionga o le tairu tai o le mauta. O le tamā matua o le mauta. Se soifua lau le lei lau fionga le sui taitai. Lau fionga le taitau whanua. Lau fionga le tupufia. Sui mamalu o le tuangai. Ma walunga le soifua i lau fionga le sa whapito. Sui mamalu tuto atasi.
o le mauta fono i Tiafau nei. E iai whare tari tanunga, wa mawalunga mauina na masina, i le tapua inga ma le tau whare mau, i tai o e ka le sia e fia o Samoa, ma feoi o le tua. E iai whare tari tanunga, o lo tu matia le tapua inga i Samoa i ona au te tele. Se ia o foi e tatou whanau. Samoa nei, ma Samoa i atu nui whaso. O te whape atu ma la wanganga whaloano. Ma lo le wharau. Ma lo le tapeau. Ma lo le toa, ma lo le malanga manuia i le deitau sanga. Wa furi whao le wa mala. Ai la langa le wa manu. Wa tatou whape ane. Ia i lea tua poto pea lona vinga. Ona o lana tau singa. Ma lana pui puinga. Wa afu ai ona tatou fesila fai. Ma tatou langi fatasi. Le matango fie. Ma le mamalu o le tua sirisiriese. Lawa fionga le whangwhitalai. O te manatu i ngei whasau teni. Ai tele a safi a whinga o le so. No manatu le whapea. Whapupu si tau talanga sa lenga. Te tula whono tau whaofi. Ua iai a toa le whatu, o le langona, o le tangata, ma le tuma lo sa lenga lua. I tula whono wa tau whatatia nei ma whono. Anga le leile tua ni nei aso. Whasolonga na ngaruenga. Ia utu pupu mailangi. Le tō whapaia ma le tō whamamalu. Le utanga poto ma le utanga o. A wā ni a mole tapua inga Samoa. Soifua mai a manuia. Malo saunoa le toto mua le nei taiao ia manato le watuli ala va pu mai lo finangalo fa malo lo fa fonga lo tu malo fa tai ia o lo mo ala vasisi avanoa ia o le mai tawatu ia vi le li o le tatu to fatas mar suyo sanga fa wa tau ia wa lo fangie le tole sai di matangi atu no ifafo ia saunoa ia tu soltato tu la fono tau fa Ia. Te mo e fatalo fatu le sofa man malo Yesu Keriso le ao le kale si Cristiano. Pa ia maulungo le fono uso le fai o le malo Samoa ni tai au. Ta tonu foi staff o le uma na sufi pa ia le langi. Wa sula foi le anga le lei o le tua. Ilo na lofa malon si ese le o moli maile soifua mo le olo lan Palemene le ni tai au fo. Le fio lo fionga le Palemia, lo fionga la u del Malitoa, lo fionga le sui Palemia, malu fionga le mista lango, ia malinai tu le malu le paia le fainga malo le fatu tua ile tua sa motas. Ia, foi lo fionga le foi lo tusi le fono, mo lo sui foi lo tusi, paia le ofisa, fio lo fionga le lisatini le mota. Fatalo fatu de ni taiao ia mai le nei tu le malu le fio lo fionga le taitai o le tu ngai lo fionga le sui taitai ma malu sui fo uma malu foi le fionga le sa fa pito ia mai se foi le sui ma malu foi pule tuto atasi o le moto fono Samoa fatalo fatu foi le pa ia o faululunga o mtanga luenga malo ma fa tong tu oti tatu ma fute ni tai au ile lofa malanga le lei o le tua ia le tua o tatu filai fa tai fo ile na to singa o toe fa fu sia le malosi e ia na le ato to fo ile tu lango ia tel tonu wa o to talo sanga moli le tua ia le o tatu to filai ia ile manuia malona lofa ai e to nunga la long tonu foi se manatu e tu so tu la fone e pe on tano ina le mota a tonu lewa lau sa foi finangalo le nei tu tomata ia mai se foi inisio sui mamalu
le aso anafe tuso o tulafono ua. E ei foi le langona o sanga wha lai tapo i maiso mātou tu malo, fia wha leo sino mātou sau, lai titi au situa lalo fo i lau fionga ni minsta ma lau au wa, e wā le wha moe moe o Samoa, lana tala i ana i tulafono o talo noa ina nei. Ngai leo so mātou manatu, ia ato no lewa tau whaafonga i le ano liu o le tulafono e peo na tau forasia na o nei vaenga o le tua lalo fo ia le so mātou whaatau waa. O atu ngā lunga o lou sui, o no le tilo lava fo i male, to toa le nei vai tau le tele o le tūlanga fo i o mei o cryptocurrency, ma tūlanga o scams i meo tupe o loo tātou wa ai lunga o penga te whailangi le whaingo fie, o nā fia o tātou tangata. We are very vulnerable i koe ngā soli ngā tūlafono whape nei meo o tupe tau whaasisei, ma meo tupe parapala, tau tala mal whaaloalo, i le tele o nei tangata ua fia, i nei tua inga o soli ngā tūlafono e peo na iai. Te mana tua pe amale tonu tau sanga talu ai, sa o loo whanga ioisina tamai business e tau se tamaiti. Ai alwatu se tase o uso a fo e ua wa fia i tūlanga o me whee o mo pyramids o mo scam mo money laundering. E mana o mia le pei o sana tupe, e mana o mia le whai o sana aita alafu. E pei e se vaenga o se tupe. Na te maua i se tupe te le sili atu pe amale. Miliona mon tupe na te maua. Pe a pei le vaenga tupe lea. Na matana noa wha mai e whaisi te leo lo na mana onga. Na uwha malulu i le uso. O te iloanga au talia le mele te tala noa mai ai. O le lea nganga ngau ta mafutanga ai lunga ka koe. Ta toe fia maasani. A sa tala noa mai le malona mauti noa. Uso, a whai le mea leo te whai atu e whaapopoina te leo lau pisinisi, ma le manuia e te leto e pole. Waku ia wale lei. Sa u fisosoani e na o sina vaenga, ia e le mawhai o na au sia le tūlanga o lo e manau mia. Ai na o sina vaenga o la au fisosoani a whaapea e manuia. Ia o le tūlanga mea maasani. Ua tolu wai aso o alu le uso, fo i mai. O te tolo mai tuli ma le nganga o tumul mawalala. Ua matua wha le tonu le mea o iai. E toa 5 tangata ua a fia i le mea na manao ai. A o le taimina tu e mau ai le tupe. Ua matua to e fiu e so tai tangata i e so tai lunga o mea i o mani laundry. Ia o nei vaenga ia, na le paua leo radio leo so mātou sui e tu watu i lau o fionga le minsta o tali tonu o le ano liu o le tulafono ma le mafaufaunga tu ia manuia Samoa. Au nei vaenga ia o money laundering ma meo scams, ia ma mea ia o cryptocurrency. Na ia tu ngalunga na o lo sui, ono nei vai tau ia tātou, leo tātou wa ai le ami o whawha mai o leo penga ta whailangi le te leo. O sui a inga ma le tūlanga o le. Leo wai ua fo in tātou nofo furitua iai. Ono le te leo whaamtalanga e whailunga o penga ta whailangi. Ua sauai male, malto inga mele sauai tono mei o money laundry. O tupe palpala a tono le si la fia le mamalu o seo tātou. O sunga fono nei le tele o afianga o ia vaenga. Ia na le paua leo se tu alalo o leo mātou tu malo lau o fionga le minsta ma lau au waa. Alo fangia ele atua o statu o tunuu. Na o sta mai Samoa ele tele so tātou. Mai tau a whai. Batou oi se tasi aso malolo mai nai o tātou tangata mamai o loo mātou intia mātou mafutanga. Se tasi o whale whaatau o meo o ia lava lava. Wātu le pa ia o le mauta. Natu le se tasi o uso mai whaile ka malo inkia. Mā nai a designs o au ie male. Ma manu ma. E foi le mātou e lei Samoa. Ai mā nai a o lai ka mwhai lona nganga whaile sauma se ie sau e promote el pisinisi le intia nei ma fai kwa ia o fia mo fo se ia tau ngo fia le uso wa matana fai to ina la unga le intia io o fai le tala le uso fai bel kala le intia
Why should I concern about the Vakua Uye Samoa? You only have 250,000 people. Whereas in Kia, a pidionga whaitau au whai. Ono ataleo whaku ia awa koe whakamaro, ngai roa leia le in Kia, kei mo sang polo fiki kako ilaka. Ai kam whai whakaure ia le in Kia. Ie pe o nei vaenga ie tau whamatalatala ai. Le tūranga o awhianga whoi o sio tātou atunu uto i titi mal whatau waa le tūranga o mea whapenei le onga o sori ngā tū la whongo. E whai lunga o penga ta whailangi le tele vave o le ata mai male. Tele vave whoi o sori ngā tū la whono. O lo whapenao na whao ngā i lunga o le. O tu penga ta whailangi. Ia pauleo se mātou tū alalo o lau a whionga le minsta. Ia lau a whionga le taitai o le malo. Ai tali tonu lo mātou tā ofi o le whautanga ngai nā malo au wā. Wā lawa le sā o Samoa, ia mo le anga i luma i tātou whōlaunga le nei vai tau. Ia au tele inofo i lalo lau o whionga le minsta. O te mna o fo e wha ngā le nei a manoa wha aulo wai au mai se wha leo le anganga o le whaftai. Whaftai lau o whionga le Palemene. Ia malau ka peneta lau o whionga le minsta o so i fua maloloina. Ia malau a whionga le whongwhitalai, o te iloa ana le tawhal tō whā le whautanga mareuta. Ia e tatala ai whai tō o tōng whitinga ia tunu mamau. Ia whanu whapenei ai longa o tō whaafonga mai se tau mwhai atu o le nei tū malo. Ia whaatai lea ma sa mātou whamtalanga i se o tū malo o whaafonga mai. Mau te o mai Singapore. Ai whai maritala si wanu mātou o mai mana inisi o tina mamai. Ua o toi fo'i mai ua manuia tau mwhainga o silo matua, tu lou lava. Ua le mawhai ona tautala. Ai fia mata lunga o po kalame vei e laku lunga o penga tuwailangi. Le lau te o kia lua koe koso masilo mo kua langai mamao le mako keito o la unga luenga le sa whai lau whionga taitai o le kau whai koso ngai o ka makua le meo iai. Ia, ai kangolo matua maulo li mawhai maiki. O lai whai tai lunga le Facebook whamai o wakango whama vai maro uto whaipule. Wa umino wan. Ia, sau a maro whapeso tua awa ko ke pole ia lo tu maro e le ai. O le e malosi tau whaipule le vai tau waki le ina malosi whaipule le mele o fwoi mai ai. Ia e whaftai lau tau tapua inga le lau mua i malua. Lau whionga le pule mal mamalu la inga whaiaonga ia o aoma. Whaltua whaftai le no fotalo. Ta tonu lava sa o atu le mana o tu tal sanga a o fata o tolia fo ia tunu e mamau e mai se fo ile maftanga na yo tatu tangata lo auto va atu mol sailinga matangi ia faftai fo ile le tu ngai lo fionga taita ia mai se sui taita ma sui malu mol tatu vaenga lo fionga sa fa pito ia ma sui malu mo tu to tatu Palemene. Ia tonu a sa tau nei talo mo nei sui ia lai si la fanga fonga o le atua i lotou. Ngalo io sa matu leo ma le nganga fa alo alo fongia le atua lo whionga le taitai o le malo. Ia o fatele ngese lo to sa e fatele vave lo lofa. Ia le tatonunga le faingo fie o tiute. Le vai tau le te le mau whawhita auri e te talo i le atua e whawhoisia lo malosi. Ia lang sua lau a whionga le. Tu mai tai sui Palemene, mau al malosi whawhowina mai le atua i atua whionga i minsta, mau ala tō whala lango o wasa moa malon manuia. Ia, mo foi le malosi o nei tū, ia tātou te mafuta i pēr ma. Tau tua lo tātou malo i so se awala, ia lo whionga le whongwhatalai. Pai o tu ai mas whamtalanga lo whangia le tua fuafuanga nei aso, e maise le tātou whanousu. So i fua ono Yesu. Malo sa uno e lau whionga le sui mamalu, e tu sai fo. Ia sei tūna mai e lau whionga Palemene o lo te lei mai. After i le tua wa tātou toi maua fo ili nei aso manuia, whaua wel tātou whontanga. Ka talo whātu le ngang whālalo i lau whionga e me se fo tātou mo ta whono. A lau fo i mo tātou waso na nafi. A utua la i tu lava e mo le atu fo i le ngang whāftai sui mamalu. Whionga e ale fue, tātou sui o sanga wha ia, vi ia le tua wa tātou toi maua nei maftanga tā ua.
e ma le tātou fasira whainga le tātou Palemene. Au mātou tu ia tu lava le muli papanga ma te talo atu mo le wha moe moe. Ioe, awa le me ngata i le ngā luenga le tangata. O le mena i le ao wha mālolo le li. E le whaingofia o pepa ina wa watu ka peneta. E whaingofia wa utali mai ni usila e le se tali. A pena fo ina whetoi mai e intia. Ai sa ta lia ma le tali tonu. O le tua whai wawenga. Le wa yei le tae ao nei e le o tātou. E le o ka peneta fo i po le Palemene po tātou. Paftai le tua o toi fo ilo manosi. Ma lo fo ilo onsai. Ia ua te popole lungo penga ta whai. Langi whapena arso i fuanga le o tātou iai. Ai paftai le tua o tātou wheloi. Ai tā ua lo fina ngalo. Le na whai lo nei. O leo toi nāma se la ina le tele o menei i lungo o telefoni. Mai o lo matai tua le tātou o whale tupe tu tonu. O la tau e mai a whamatalanga, tu tongi atu le tupe, o nei sauni leo la maua lau tupe. Ma o taltonu e leo se mea fau e te tauna matuato e mata a lia le iai, lo tātou watunu, i mea tonu la nei ta o scam. Tangata tau whavalea i lungo o telefoni ma mea umam whamatalanga, e watu whalitua lalo le tātou whalitupe tu tonu, o i, o lo iai le afianga te le lava mo le tātou watunu. Mai le tasi e tō mula o visa o isi tangata o lo wai. E no whamalmalama maari e le iai langa e o fōwhongia tupe e tau mai tonu i. A te tau lava o na tātou whisosoni a i tātou umma o le Palemene. Lima sūtasi tu malo, lima sūtasi tai tai whono, wha malama lamba na tā upu lea. Mai le se ma tā upu le titi. A iai lava isi tu langa tātou te manatua. I langa o le laulangi wa sui. Sui mele lei, ma mea ia tātou te angari, e ngā i e whaamamana manga o mene, o scams, money laundering, criminal transfer, ma mea umana e te tau na tātou pui pui ai. Ma o le whatu le nā o le tātou teu teunga le whai le teimine nei. Ia, tātou tala nofo i ananafi. O le upu lea tau o le new investment, new money, new opportunity. Ia, tātou te mata i tū fo. Lango le lalo langi ua fuli. De o tātou vai tau nei. E ren whain tātou tau whia. Sau digital transformation. Sau le ai. Sau suinga e lema whai ona tātou suia. O tiutela tātou male tunu. Tātou whetu unai a ia whai pui puinga o tū la whono e pui pui ai tātou. But te le taun tātou left out. We shouldn't be left out. Tau wan tātou wawai, e tātou sui, a ia sui me mauti noa, e pui pui ai Samoa. Lea la e maa fua i tu la whono nei, o le pui puinga ina ia malu le tātou whalitupe tu tonu. Ai tu la ia e whata ua lau whinangalo. Langa lai whafonga mai lea tunu, ua mausa le mea lea. O mausa le mea lea whape lafo atu tupe. Lai matua la vea i lava nisi. Au nisi o tangata. O tangata matua lava ale. Tu lau lava. Whainga luenga le isi. O si foi tangata matua i lava lo lato tomai. Awa avanga la ma fau whapea. La milionea la so etasi. One day milionea no na watu atu pepe mai umaloa. O yo le fata ua fina ngalo sui mamalu. Ia mamata tu e wha manuia atu fo. Po la se sia so tu e wha wawai tong fitinga. Alo whangia le tua ia maulo malosi. Whaftai lo fionga le whangfitalai mo le vanoa. Malo tima i lo fionga le taitai un malo. Ia o vaenga fo isa o ia sa no nga sui mamalu. Ia wa lo fa tu lava no fo le amatanga o la u fo sanga. O le uma wa tu tasi le vaenga nga esi nga se o ta wa moro ta ma o inga istangat. A wala palpala u le fa ftai vi ia le li o lo fa fo sia lo malos. Lo fa fonga mai lo tu malo ta u fo ta upu o ia pe o tima ia fo ta i malo. Ia o mea o tupu tatu la lo langi. O lo ava no pen mo te sisi sui fia. Ia o lo tu la mai la fionga le mistai o tu la fono tau fa fi tu atu la no. Ia e toi fono fa pi pe le forsanga le fionga le Palemene. E ta uai o le silfia le tatou Palemene mai se foi fa fonga mai o le tunu. Fai foi sina umi o na fai ngal ngai money transfer business. O le tele o lo itawi o lo fe ngai ma company to be fam moli
mai se fo'i o tātou commercial banks. O leo o atu o le tangata ua maua se fe autostusia. Pai mai. Congratulations. You won 1 million USD. I send mai le lau kasi pasenge o lau kasi milion. O lau insurance. Ia, o ngalafu atu lola i o lo man malo. E o atu tangata lea i le ofisa. E whatala noa. Fesili. Ai ba ai atu tangata whai ngā luenga. O tangata le sao. E le whai ngā luenga. A o lea ua sau malona mana o malona mai mai. Le ai o ke manga o al milionga lea. Mai mana o lafol tupe. E iai la fesili e mawhai o na fesili ai luma ai le i whatinoa le ngā luenga. O whea lau, o le alau ngā luenga. O le ale source of fund lea pia whapea o le sau. Iesu e atu. O le whai whatoanga. Ai lafo tupe. E lafo i Nigeria. O company tupe whaamamoli la sa o whaingalwe ngai. E iai ala to high risk countries. E le mawhai o ngā lafo iai ni tupe o ngā compliance check o man whaatino ina. Ta watu a malmanino la o fionga le fong fetalai. To tele yo tātou tangata e awhia ai. Tātou vulnerable people. Mala tā ua leo tātou tū la fono. Tā ua leo le tiute male matawhai o i al tātou whaltupe tututonu. Awa a mai almasina. E tā pena umali poti e money transfer operators. Ma aveanga i le mtanga luenga al tātou whaltupe tututonu. E o whaulai tātou commercial bank e awe i tonu. O lona winga. O i lai whai e iloa le ilo ilonga. Ma whai e le monitoring role. Apa peo si misione leanga lafo lan tupe i le Western Union. Ai koe lafo, koe su e ako si misione la lafo i o le Pacific Money Transfer. Wa tele wha maumaunga. Wa tele mafua anga o mwhai e o na whaatino le ilo ilonga. Ale whal tupe tutonu. O na whaatino leo lato whaalau iloa. Ai se ai whaatino ai whaalau iloa. Ia malama le atunu. O whainga nei, o whainga tau whaabalea. E tā ua la le tiute ma le matawhai o i tau longolongo. A le tatou whaltupe tututonu. O ngai la uia tiutilo a o iai tutonu o le company tu whaamamolia. Whio lolo i o tātou tangata. Ua awhia o lātou tamau ainga. A o tangata e lava le tomai. Ai ua whaabalea ina i le miliona lea. Lea ta watu o tangata o whaabalea. Ai maali e. E ilo aifo. O le scammer sa le tono Samoa. E wha pea o i o le scammers la iswaf. O la tono Samoa. Ma o isi baenga ia. E tā ua tātou tū la fono teu le ia il teimile nei. O le fwau tātou mai tau wina il teimile nei. O se tasi lea whata ua ma le whamomua il tātou whainga malo. O le tau tafi e se al tū langa o le aisa. A tātou tala noa le aisa. O le aisa. E o whatasi mal tupe. Ia le tātou te whea ngai nei mai suesuenga mai sa ili ilinga tūlanga lea le. Le na tūla i mai taimi nei a Vietnam. Le awe atu o le tangata Samoa e whaatino. Whao o le maliu le tangata Samoa. Whawhen whaatino mene. O loo involve i matupe whea wea. O whea aluatu ai tupe. I ti ida e aluatu whal tupe. Pe aluatu i money transfer operators. O le tāua leo le tātou teunga le iai. Ina ia mautinoa, tu ese, ia tiute mamtawhai o ia kovana. Ina ia mautinoa, e iai sesi tangata tuto o tas. E tu la i mai pol tato komiti whaton, whatino la le wa inga lea lautele. Ai alo ia kovana. Ia molana ia lava tiute mamtawhai o i wha executive, wha management. I to tono wha tupe atina. Peos wha poponga lea la o fionga le fongwhetalai. Malo sa uno la o fionga minstau tupe. E tā ua tele le vaenga lea ua whaafonga le tātou maota al se sila mai a Samoa. Le tā ua na tā upu ne le ua tutulai whaatasi tai on malo. Ma le fionga minstau tupe o ia e ou le tula fono nei. E leo se mata upu tātou te tangatanga i mā iai. Lea afianga o le tupe ma le soli ngā tula fono. O mea utu tupu le tātou o tunu.
ia tātou mataitu tātou le au faitulafono e maise le atunu lo tou faafoga mai ia mataitu tulaga ua o iai saunoaga taʻitaʻi o le tatou atunu ia e maise foʻi o taʻitaʻi o le motai i lenei vaitaimi ua tatou ua o iai ia ae moli faafetai le faamanatu mai tau atu o lo tulaʻi mai ia faasaleleʻaga tolu e se isi vaega ua umae ona e saunoa le e tāua i o le whaenga le lau whiunga ranga leo pa i e le whiunga le matai minsta a me se fuli tai o le malo. O nei o lea wa sauli tu la fono lea. Lea wa nga i tāua le whatupetu tonu. Ai wa ai le history tu langa lea tan no me le matai minsta. Ai me se a le scam le one coin. O le tau sanga lo whiunga le matai minsta. Pena fanya va ai langa o le mafuanga fatupla ia le spread o le scam lea. Ona o le scam lea maka mai kongo Bulgaria. Sawa i Europa sau wala ia langa vave na spread. Ona wanga ia tui whalapuputonga. Ai mesi e kare sia lotu. A mata mai ore tai an pena ona. Il teimi nei ai alu nei mata i lalo le. Fai se ai tu pena o su e lawa le fine le ana amata le mele alanga na matua fa ina ai tanga Samoa e o tanga tol matonu matu tu malo matua fa ina o fai lo ma meia ono matua fa se ina la vaile ele pokalame le one coin in particular Maria Fenore sui ne tu atu le vandona e la unha fa lua le a le o fa fonga o le matua ita pena le leia le tanga luenga tupi la su estanga te matua iai le to mai fa to tu sol forsanga al mista tilo mai vaenga e li o for tu langa le ta o e kalisia ta to te li o fo le la vaenga la to le a fo le kalisia ia ai mai se fo nga ruenga fa fe ta to te li a tu mai lo fa tu tuanga le o fo la manino le fionga al mista vaenga uma ia te pu iai fa le tonu ta tu o iai ia e tu le vano si sui e fia sa no tu sa tu la fon tu mau a tau faof ia leo tu la mai sui o sa fata lua tu atu le vano la o fionga sa no tu sa tu la fon tau faof mo ia na fatalo from fatu lo want to le va tempo lo fionga from talai o le o mai ana sulo mo moli la ufunga o mo foi na e pai ul fanua tu pua mala ai tu tofi o ta po inga ta tu tunu a mai se fale por fua il paietelo il motel nei le fio la mo fionga le foi e fio le fionga le par mi le sunga la uli le mali to fio le fionga sui par mi le fionga ya mulpola paietele e Ming star cabinet a fio foi a fionga Ming star lango o le mountain nei le foi papa ao le fionga il te o le tuangai sunga le tula e palalo le malitoa e foi la fionga sui te tai lo talenga la wofo la mua tu ya tua le foi fio tu la fionga safa pito fai pule tuto tas ia mana malu na tu o vai ole ia lava le fio la malu le malo na ta po inga me siofo fio il fono sui to fio malanto ma siofo ale le foi ta po in fa mai lolo la fio nga di fam sinsili mali im to mai tai fam snong maulunga fam snong fai tu malo a me se le fio il fio mal prestene mal sui prestene mali im to mai tai ol fam snong fnu swafa pa la valela fio la salvi fatta fai taulanga fia lo la tu ta po io ta tu faiva ia pa io la tu no itama mainga o ai foi mo la tu tama pulem tu mo ai tu au mala tau ai ngal tai ma le va fonti tenan foi le fio i ma po mal fa sua ya sua mal vai fa no fo mo tu lang i tu au mala tau sa ole mal la ni sa lua mas foi le sul la una tas fio fa tu ma le va to
Ia o pa ia levele whainga malo tuila manua whionga i kovana ma utene kovana. Whio foi la whionga i presidente o senate ma maunta maulunga whionga i whangtalai ma maunta o sui. Whātula watu. Au tula ia lava ma le whaalalo e tau whaleo ma tau whangana si manatu. Au stauwhi. I nei tula whono taua. Ua whalsia i luma na maunta. E pēr man lau tila wa mana utu leo te tila i whau tala ina nei tu la whono whape mai. O le tau whainga i pūlenga le lei i tonu o le tātou whaltupe tu tonu. Ma tal tonu o stulanga sili leo ne taua. Ina whain sila toa iai na malo. Ina whain man pui puia. To e sila i tau taunga. I lava singa o tulanga o tupe whaavea i peo na ienei. Leo sau noa, mata noa, ta lai foi pa ia mota. I tulanga o lava singa nei o tupe whaamu mori po tupe whaavea i tonu le lanulangi. Le lai tau wani nei tula fono. Le lea e te awale ava ma le whaalualo o te mutua langolango i nai tula fono forsia nei. E te le aia ia tulanga manuia. E lai foi suinga i whaia. Au normal sila tutoa i ona afianga ma whaina. Lele o tilo ai ma tutoa i le tāua o swinga nei. Mai le taimi i le taimi. E fua whaat tau tulanga mana onga e whaamlia i nai. Ia mana onga sio mana i un tangati soi fua. E peo na saunoa le sui mai. I le tulanga o atunu te tele. Maula ato foi mana onga. Ia masio tātua tunu. Toi titi. Le foi lai fai fua iai. Masira pēr, masira toa, mai lea taimi. Ini swinga tala whea ngai. Ia mo le pui lava o tūlanga mga luenga le lei. Ma le pūlenga le lei tonu o le tātua tunu. E mele o te tūlai e lama ma le whaalalo o te whaleo ai le lango le nei tumalo. I le tūla whono mauna swinga e pēr na wholesia. Ai o te lei no foi lalo lau whionga le whangtalai te whangaina nei taimi. Ma nei avno tāua. O te whaftai e ta po inga lau whionga le whangtalai. Pai al mota nei. Whionga foi le Palemene, ma sui Palemene, ma pai al kabineta. Ia whapea foi lei tu o le mana. E taimi foi na tu ai le tātou Palemene nei. Ai whatau nu pe ala o tu la fono. Mele o whaftai tele le tāpuainga. Ono lewa mai lau tō soifua msa uola. Tātou te toi whitapa i ai Tiafau nei. Le maunta whilitanga ngai Upolu tātou tunu. Whaftai tele i lau whionga ia whapepa i o nei maunta. Ai whapito ngawhas whamtalanga. Tāpuai mai o tātou tu malo sa whatalua. E vele nei teimi o te whaleo ele ngang whaftai. Lo tau talitonuina o lo tangata mal whātua tuanga. O atoe au mai o te no whai no whao tātu i tumalo. E whaleo le finangalo mal whautanga whtala. A wātu langa upu whai o malo. Mele o te moli tele, whaftai tele paia. Fio langi sātu le whono. A wale a fio le whalwhale ainga. Ia le fio le whaurulunga mal whāsuanga. Tapa au tausi, ai mai sere malu taulaniu mai tangata, no whatula ia sa whata maupula la tau, i la au tau whaiva tau tā. A wā, ia whalanga maia, na matua maia atu nei. Mera ut whaftai tele lava, i lu tātou tu malau whaftai fo ia Samoa le tapoinga. Wo mai masani mai na ala lofu mai. Wat whala whaftai tele, i lango le tātou wang whawhai. Al fatu tua Samoa utas. Ono le nganga lango mo fa malosi. Ia o faiva nei i tu malo ilana fitfidinga fai. Ia o atu langa o le tātou Palemene. Ia pe paulea o se ngona ma se nganga fa maulalo o te tulai atu ai ma le nganga fifia ma le nganga fa aftai. E tu sai matulanga o le faiva nei tu malo leo to mai fa tuanga e vei lo tangata fai ma fonta mo
no fulen foa. Fa leo so mātou manatu. I upufai o malo. I manuia fontanga Samoa. Mena fonusu ni tayo. Fa malo sa noa fionga sui malo sa fata ia lau sa noa nga mua foi lea ina ua suia le ala vai le tur maut ia te fio e tau avere no fo le tu malo ia wai pai foi le tu malo tu salfato fala inga male filinga le tu malo fa malo fa tai lo fa fonga le tu malo e mai se foi pai ia o tatu tu no lo fa fonga mai malo fa tai la tu pele ma noi si sui fi sa no ia malia mai le suio vai maunga fasa i tu atu le suio faleata lua malanga falo tu le mai no fionga ni fo talai o faleata tas o ia faleata tas sorry mo no fa malu lua tu la vai suis fono o no mave no tu la yetu ia ono le o mana o la fa no ile fionga ile fo talai o no stu tu ngia le malfia ia ono tulanga fo ile uftia la pongisa ne nis fo ne ai ia o te to se ai na o fa malu lu to ai pe a fa o ave do tula ia o te fatalo fa tu ile o fionga ile fonftalai ne ta fo o te ton fo la o le to ya seina le va o tu fit o le o mai o da te tala le langi ia mes foi a saunoanga mfetalinga wa pa ia mamalo Samoa le ngata tatu tunu alfa fo mai o tatu motu sa mes foi o pa ia mamalo taftolo fenga malo ila o fionga ile fontalai mes foi le fionga ile Palemene sui Palemene malo cabinet e tena ne foi le fionga sa fa pito fionga ile tai ole tu ngai mal felo tus ia masui malu mo Palemene tai nana el fa fonga mai ana fionga ile famsin sili mal office of famsinonga ai o tula ia tu male ave tele ne avea ia tu ngia le malfia o te fa mo ina ia ngalo ia tau ia lo tu malo ne me ane o tu moni le se leo o le tu malo fale atas ia no feita wina le fa fonga mai o le tu malo ne tu la fono taua tu la fono tau faofi te un tu la fono fa tu pe tu tonu Samoa na walu ama le raswa na malo lo to fia ona o masina lentene sama tara no ai mestasio tai o kale sia la o le ta wolon sof ola na fisili an fa me mo e ta o a mai Palemene Samoa ala utali no fai atu ia tai o na kalesi o usala moa a no ulo e fa pese me tupu Palemene Samoa o telefia saul Palemene ala sali o tali ala tai o le kalesi an fai mai e taua to e fa malo sia ilo uloto fa fitai ele so matou leo ai fa fitai wa sa fanga faia o maleo tatou nga luenga fa fai fia mela na o to fia ila no vinga ile o se ser mele o sau ia o le o sau ina o fa so muli mai o tu e no sau ngua le mo talo ile ri pe ye se singa luenga ia fa o ngai nei ia lo fa tau va le la o te sau fa wa o le tau o tatou tunu sa manino e lau whalongo longo e le saunoanga al Palemene e mau te loa sa po lea lava o mātou langona e watu ai pule al malo a unofo mo mawhau a le whaia so manatu e se iwa le so sao e so sani e to e fitu na i muniao ma to e whai tau tupu e le tau la fonga po a toha a le pule na ina manino foi la fala longo sa longa le fionga tamai tai minister tupe pese e atangi mai tasi le be tawon fa sa on ko vana fa tupe tuton pese yo lena te wa mal si anga e tolu te medas on ko vana tai fono
ma le pule e ina tō whinga, o komiti whaafoe. E sa whaapea la ui, e leo se me te le, a wai pule le malo, a whai o ieni lape o nā tō whinga. E whai ngofia le malo, o iana, sui tai tai whono, a vele se malo si anga komiti whaafoe. Ai wha au le tā ua le tūla whono, o lo pui pui ai a tūlanga o whanatupe tūtonu. Ia, malena ngona sai atea. Pea na sa ua foi les, sa no e stasi o sui malu. Mea ia, o te iloa e tā ua foi pe asisira le malo, investment foi le e au mai tonu o tātua tunu. Pea whai e ieni whamanuianga e maua mai ai. Ai paua leo le, lau tua lalo pe atal whea ngai male, whirangalo whenga malo. Ina ia tau fia ia le tūlanga o illegal investment. E whaawhi mai tono tātou, e a whaina le tātou atunu. Wa o leo te iloa wa iei a illegal investment na wai tonu i. Tai pera mea ia sa sauno ai whaile, mai tai sui Palemene. Le lau ato sina ia tātou tangata. Ma vea ma awala whātupu mana. Whātupu mana e tūlanga ole. O le whamoe moe. A ole tūlanga ole tūlafono teu tūlafono whaltupe tūtono. O nā ina e whainga malo. O le mātou ia ngā ruenga o le tūalalo. E moni a whape e sae anu tātou waama tātou whaale tonu tuai. Ia nai a te o tōle. Nai fo ina o tātou saa. A o le tūlanga e taua na tātou mātai tū, o tātou tū whātasi. I te whāpea teita. Le a whai neso ta manatu. Ia, o nā se tai tawhe, ea tawhe te whea ine. Le maa loso le au o le matang, ma le au o le san. Wa ana ona tu atua ina. Ia, ana ina le pules. A tonu e esi teimi tō te sira fia ai, e eisi a o ngā lumatu tua lalo. Ia pele a o ngā fo. O le tūlanga o le tūlanga o tūra i mai. E se fwelo fia la sua nafi pe au whana o longa. Ona, o le tāna le atangata le whai mei atea. Ai le usua le whono le Palemene. Ai nei o le ataua i misa le whono le Palemene. A leo tātou mai la sua nafi. E se le matangofi. O le winga le matangofi. O le avatu au mai. Umane. Le ai ase mea na ngase. Langa wa ue na whapea o te lei tā wofi mai lea. A sau fia i lo o langa talavou. O te whaalongo longo mai nei whono al Palemene. E maua ino whale a onga. O te ilo ai isi mea tāu. A e lean sa unora o whionga al Palemene. O ia whai Upolu e. Mena le, o a mātou whamatalanga ma o mātou manatu. O le whai atu tonu i. Ia na fua mai le ina e se fua e fua. Ai, o whionga le whongfitalai ma le o whionga le Palemene ma le whainga malo. E fia watu ala u whaftai le soan nafi. Ara no whaftai. O le whionga ia te peatu. O le whainga whiriwhiringa. Sautana no isi minstai no ma o no tu atu. Whaftai i o tōlango lango o whinangalo le Palemene. Ano wa tofi le tōu teia foi o lewa nei tonu le Palemene. E watu e lau whaftai. Langa o le whionga minstai. O sia uo. Pe nofo mai na uno fotu nei. E whai a upa Palemene. I atu uofo. Ino ora tu le mata no mastoini. O te teli tonu a uia. E lu ngā ma lalo, e matua le o, upu foi le nuu nei male tu malone, e te tele a pesenga. E matua le o, aisia, e whai hare pesenga, tangata i me manao i e, ai a umane, tātou o fia. O tūlanga o le tūla whono o tuina mai. Ia, mana saunanga foi lau whionga le ni Palemene, pei foi o mea i o social media. Ia, o nai nā. Wa fu whaftai ai na o tawa atulo wata le sa po e mai male whionga e fu o le wana. E le oilo e tangata le mena o te tala noa i e. O te wha ama whana i e, mo wha maa losi i e. A maa e al Palemene, whaftai le maa lo, na oto e maua loa wanoa.
te toa le whaila o tong fiti. A o te en polo tu te loto. Te o whao ngā mai whaitanga, te lo uatai. E no whaatu nei se o whanau. A wal popole. O maasani mea nao mea ona. Inu mea ona. E sau lesi mea ona. Pei o mea suomalie. E lea whainga nā mea. E lea se mea whaina. E mea siri. O pua e sa uatai nei. E tala noa e tangata le e le fia fia. A mea o mea leid mena. Me lana. O te whamalosi atu foilea il tātou iai tunu nei. A whai ua tofi tātou ele. Ele tunu. E nā sa. Wa o tau nei. Ea a tātou te le loa foi lumlai po ai e tofi maile tūlanga ole. No te ingo le malo. A tātou ngā lua whatas. Mau pe ana whapea i eisa o mea whamaneta. Ina ia mawhai o na whai ese mea whamaneta. Tātou te whaangalo ia mea. A tātou o lumana. A tātou ho e le whamasinonga e whai mea le whamasinonga le tōnu tātou. A tātou tai o le tūnu. Whai a tātou le tōnu tātou. Se o mea ia o tua nai tai au. O mai foi neo fau laso. E le whamata fau loso u leo. A o te whaftai lau fionga i le whongftalai. Ina wetu mai e lava noa. Ia, e mwhai e no. To e sea pe a whai mano longa. I no nisi fo tutua nge le malfia. Ia ai wae. Ola upule sa whai les fui mali wal matonu. E reo tele o tau sangal mea ta awal tangata. A o le tele o na o ngā. I rei fui se o ngā e te rei tau sanga e lese mea o whaia. A le tele o ngā o le tangata e whaatino e le ainga ma le nuu ma le tu malo ma Samoa. O tangata pitu siri na o ngā. E nei leo mai le oti. A lai tele mea na o ngā sa tatu whaia. O lau te talo. E alo whale atua le whamoe moe le Palemene. E re ese ina ese inei. Tātou waitas. Alo whangia le atua lau fionga i le li. Lau fionga i le whongftalai o le mauta. E au upusa whai atu. E tu lau sola. O lau fionga ia o le whengai ngā ai. E te whapale pale mai foi. O tu mai la wanoa ia mātou. Ia lau fionga. Whamanuia le atua lau fionga i le whongftalai. Masui whongftalai. Whamanuia le atua lau fionga i Palemene. Ia. Es le sauno mai le fionga le fai pule le o to ai tau no mai fa tere ngese lo to ta ai fa tere lo wolofa fa tere va me lo wolofa au te fai atu e la va on sa la ngol vala wina o Solomona fai metu po David na fesidi ele tu a Solomona la me te mana o te fai o le tala Solomona o te fia mana o te foa i mai le poto ia o lo na tai tai le malo ma tai tai le tunu la fatalinga le tu o le tangi mai se le malosi male oa mal te mau ainga manisi mea a o tangi mai le poto e tai tai e le malo o lea o te vatu e te o le poto o vatu e te o nisi mea e te mana oai a len sau noa le tai tai o sau ninga le aswan nafi wha mua le atua lua tangata tolu tātou ia o te le whai atu po aina wha mua e alawa a tau nei alo whangia le atua, lau fionga le li Palemene, ma sui Palemene, le mamaru o kapineta, le fionga le sao whapitu. Le fionga tai tai o le tua ngai, ma sui tai tai. Ma le mamaru o Palemene, whaurulunga mtanga aluenga. I whamanuia le li i lau tūtau tua vai, a mesi whai lau fionga le whai lau tusi, ma le official fono, whamanuia le atua, whamangalo mai whai pēr whai e si whai le tonu. Manuia le tatu fono nei, vai ngale aso. Malo sa noa. Ila o fionga sui malo lo tu la mai la fionga ile tai malo la tu la no malo tu sa no ila fionga le fai pule ele to so dia foi va sanga la o sam fa nga ele vela o fionga tu fia ia o la sunga vol fa fenga nga taulang la ia tu lava ina ia fa manino petu langa ni te wa tu ngalu se si sia upun fa yana nafi o nei o lo mafuli i ai le nu mela o filfilinga Samoa o le ala le lo fai atu ai le o tua ia tamala o tua lalo o lo talia ma le nganga wha lalo tua lalo umma le nai tu o le vai a le tatou te whasoa mo tatou tala noa fia e paua i o i tu lau fionga peo nei sao noa
O le nofo file mu o le tātou mota. O le tūla fono le ua mamoli mai le malo. E le whaia le malo se metasi. E tātou te wha le tonu mai. O le tau tinonga le nā. Mai le tonu le mota le nei tātou te wha soa matala no ai. O le ute le nā o si o mātou whamui moi. A le u tātou whelo ai fia pe o le son nafi. Sa tau mate ai nei se se tau ingo la whai. Ai sea. Na tātou tau mā vai le whono na umane. O a tātou upuna whai. Tau sir file mu. Mau te talo atu. Pēr sau noanga le fionga te tai o le tuangai. Amata mea o tau. Leo matu amata mea. Lau fionga le tupu fia wa muina. Vai mai o to alu I lungo social media. Wai to sila o to iaisa o upu e tasi wa to e fai I whawha atu le mota. Le aisa upu. Aisa matou amata mea le tau singa le file mu o le tātou mota. Hoi nei le tātou Malae o mai e so ai le pule ma tātou taranoa. Ala le mele tupu lau fionga le tupu fia. Ao, po. E lau tau silai. Toi o mai lava le teimi o leu tātou toi fono. Ora le mele fai. O whela tali el malo. E tali le tū la fono. Pea wha peo le ala lava la lea. E le longo sa ia le nai tū. Se so ia tō te o I runga le media. E mai tātou taranoa I. E tā ua ila lo fina ngalo le tae au le nei. O I, e whai ai tonu o le atunu. Ala me lai whai wafu. Nā o le wha bebe singa o le atunu. Nā o le wha e se sengo fina ngalo malangona o le atunu. Ala mātou fo le tau tau le maulanga le wela ngā men me tau. E tātou te le mana o mia ni mea wha maneta. E whai el me lea. O lo I nei le tō wha. Tātou te file muai. Ma tasi ale perenisi o le file mu. Na o le atua nai te sirifia. O le mātou tatalo fo le nā. Se o le utene na o mātou manatu malanguna. Wa lava ia lea. E le vantua tau fia mataitai o le itua ngai lava yaso. O lea. O upu whela foa. E le o manao se si e whai nā mea. E o whionga tu fia. Ai o le tau singa o le tātou file mu. O ai e file mu o Samoa. O tātou. Ia la whai e lai whea. O le mātou foi te talo le nā. Le wai sau noi le tae au le nei. Salo le mafuanga le antofi e oe le atua te fio mai. Umai nei se tātou whe loa ia me lupu whale nganga. Vai sau wai le pa ia o le Palemene. Ai o utoe tū la ia tu lava. A whai o le ava noa le nei a mata ai le amatanga fau mo le nei whonatanga. O utoe te talo atu. Let's keep the peace. Walava tātou upu matala lai mai moa le tunu lau atu lau mai. E lea whaina le whaali o fina ngalo. Au le mele nei o le ova o wha matalanga. I le la lau o le wha tau vaina. I le la lau o le wha lumaina. I le la lau o le wha mawala loina. Lau o whiaunga le tupfia. E leo mātou fo uni atua. O leo no sa ia iopu, leo no sa ia iopu. Au mātou fo I tangata o le ia o mātou maftianga. E ei fo mātou longon, o mātou wainga, o mātou I tumalo, o mātou whanau, se wa tau iwi le mea. A le lava mātou te ono sai. Tasi lava le nganga, ia maua le avanoa. Tai ia le tunu, ia lewa e sao noa le tupo Solomona. O lewa fonga le tua e lau tala le la vai atu, lau fonga tu fia. Langa e va ai maua lalo lava le no fo ingo nei. E va ai maua lalo fo il whainga malo le nei. Paua leo le mea no tō tuli ai lumo le atua. Le malu o Solomona Jerusalema. O te talo I le atua. O le poto na e a vea ia Solomona. E a au mai ia tea. Leo o tau atua le message le nei. Tonu al Palemene. Ma le whafofonga le atua no tō tuli ai lumo le maota o le malu o Solomona Jerusalema. O le mamalu ma le tau aloa, ma le tamau ainga, ma le poto na ebe ia Solomon. Ia mai lu fatova. Lau whianga tu fia, lewa e sila. Na whai mena, I le taita iaiso mawhau, o te sau le maota le nei ma vea o ma taita I le malo. Ala le tali lewa mai. E whao ngā mātou tama vale, e taita I le tunu, ale te vai, e lau ale valea ia sauma. Lau le vai, ma le whatau wha, le tu malo, ma le malo, e le iloni mea. Ele ia onga, le kikeri.
Ala me alofa le tu lo mai. Fa nga o matou fa tau va tausi le tu. La la wasunga fa venga nga fa wa sa no le tai au nei. Le ba no le wa mai le tu ata to mai e so le pule. A mai nei e vatu ina na matango fie le pe no fa tu na nafi. Ia mo lo forta to fono to wa fia tu fa fo sui mo le la lo lang. Lai fa fo fonga mata pu wa i mai le tu fa fa na file musa mo. A fa na file mum tanga luenga fa lu ngom tanga luenga. Wa le ro ya fa longo ia. Ese fo tam fo ya to le malo wa mai le pula Samoa. Ese fo le langi mai o le tau fa langa mali. Fa fe ino ha yo tato. Ya o lo tu la ya tu le langa wa ta u lo fina ngal. Wa mo moli mai mo le mot. I malengang fa lo. No fionga fon tele sa mo fa mo. Ia la tu atu le 2 minute lo fionga i le suinga mal pe e si me o le wa e fa ma malo o le fo la sa no atu tai tai e si me o atu matang e falatas Pe me fa na ve se mai le upule a maneta langa le na ila o fam talanga le usa lo mai le pe me fa na ve se fa ma monga le upu ana yeisa o me fa maneta ai tu ele upu fa moi le fina ngalo le tu e mai file mu ina ia vese mai le upuna a lau sa nanga la fionga le Palemene la le anga i mai lau sa nanga ia tau te fa malulu atu ia no fa ia so se tai la e amo ia me le ma me fa le nanga le ho ia ne fo no fo i le pe ma le tu ma lo fa le o le mama fa ia le ve tau ami ai ye en sa e on sai mai fa palpale langa o le wa tofi o e fa mtai tai o le tunu ye la va foi fa palpale ai tatu mo wale ngang o fa mangalo i pe on sa no ye le fionga le sunga le fa fa ona tatu mo wale ngang o fa mangalo nai ina le to fa le foi fa fo mai ye le fionga tai o le tuanga e manuel fontang al Palemene malo va tai ia o le mai tau ia la no la wa fionga na e sa no le upo fa maneta lo no winga mai tau no fo wa li si winga la si le upo fai fo in fa nga fo ngafta lai fa maneta lo winga fa tonga fiti si tu a o talia lo fina ngalo la ave se le fa maneta su e la le o talia tu fo il malo tu so lo fa nga le upo ai pola inga le official fono na ia ave se le fa maneta fa malo fa tai le nei aso pa wale te talo le no foa ia malo sa no lo fionga le sui fa le ato le nga le voi mai ta watu le nga nai tu le mota sui fono lo ngai al fainga malo ia ole mai o fautuanga ia nga mo tato wa ngai luma talo an foa la to awone ia inga tau sta ia inga fo awo fo ia ne piau le lia ia mani peau la sia le tato maftanga ia tato tausi le file mo le li ai malo faftai lo to finangalo fa li tu sal tato tu la fa manatu ale no fo ia o tato se ai tu atu martal no inga tato tu la fo no ai nga fo ia wanga le nga iluma de solo inga tato Palemene male nga iluma tau singa le file mu talwai o tato o martami masani tato malolonga o te fasi silato la fata tia ese nga ruenga al fono au fai tu la fono o lana malo longa masani o taiau Natural Samoa water, the taste of nature.
te whasisilatu o toi amatalia nei tau manga al fono au whaitu la fono. Whamaloron sail pa i o mota. E whatati ese tau manga al fono au o mai asao nore sus fono whale atatas. Ia, o le avanol nei mo si sus fono i fia sao nore tatu tu la fono tau whaofi. Ia, e mai tau watu le tu le mai le fionga le teitai o le ituangai. Ia, awa mai ona e sao nore tatu. Ia, se itu atu pola se me te whirangalo iai. La se. Whanano i atu se o tiapu matamai mta upua nofu pe lalo e pe ona e whatanga mai e ia. Lau whianga e whongtalai e whamalo e te te ino tatu whono. Ia whawtefo i le tau singa o tau sami a si o le mota. Malo ta pena tanga loa paua leo le mesa o fia tula e tuai. Ile saunanga atoa ale fionga li Palemene sa tali mai ai e sui fo i o le vanga nei. E anga i tonu mai a il vanga nei fa tupu vivesi. E o mo foi no tala no atu. O le ama tu te tomu whaia e whato while mule tato whasoa ino while ngalo tonu le mauta. E na paua leo le meo te si e whamanatu o a mata upo mato te langona mato le tuanga e langa. Ia mai o le foi wa ta oto na whawhonga le mauta. O leo wa moria ue le fionga le li Palemene. Whapefo i Malae o aonga. Tau te le atea o morianga ia. Ma whakaifo wa moria le Palemene ia o nei. Whapefo i Malae o aonga. O le a matua o whamalamla mai nai. Le nganga tonu o le vaenga le nei. Le se nganga ia matou e. Whawevesi le tato malo. A iei mata upu. E taun whaaliai le matou fo i tawhi. E pela al mta upu le tatu talanoina. I le wa Malae MF. O mana whaali so matou tawhi e pulal malo. E pulal malo. I le me whai. E ala ona matou tau le mau. Ona mea o tupu tato malo le over fast food o sanga talwai. Ale te safa i e te tolu. Ona no winga la. Ona so sani le malo. Ina nei te i ua whale tonu tulanga te utupe. A ua tato whaia se iunga. E ona to tupu ene mea tupu ia Samoa. Ona tupu momoa. Ona matula le na whatau tualalo. Ai pulea le malo le si mea whengatai a mato. E langa wau na whalau loa. El Palemene ma le Minister tupe. I la malanga le ngaru i Hong Kong. Wau malal mato tiltilo i el whasalo maina. Le nganga moni o le a whatu, le a malea o le a whatu ia mei o a cryptocurrency mo me whapela. Ia langa whasalo maina. E pela le nganga na le matou te whatau tau le mau tuai. E resi se nganga lo songa le whongtalai. Le ae matou mai. O matoa saunanga unofnofo pe taun whaiso tala. A tau na sila fia e a fo ele tunu'u. Le ua te oto le molianga wau. E le fionga li Palemene. O inala la whamtalo mai me uma. Ia ona ai pawana siau ai whamaro te leatu i lau whionga le whongtalai ma te te ina voltatu. Whono le sa mato mai. Sa noa al Palemene au nofo i mo whalongolongo. Ia, mani o tele le tatu whono. Ia, malo whaftai. Ia, o le mai tau atua marititoa no fo tūlanga ia. E i fo le angangai. Ia te au nei. Ia, o le sasau no al Palemene tūlanga ia. E manatua. Pea no whaiatu. Tātou te tautua le file e mua le tātou mota. Ai, o le vaenga o e sau noanga lau fionga i le teitai o le tuanga i le tā upu le lua vāma le fionga le teitai o le malo.
ia o le alafo atu ai pe ana o fai atu o le tautau le maua le tūlanga le o le whaongaina o wa lesi whasara lau I fafo atu o le Palemene pe o ina le so solo atu iai le tautau le maua na foa o le alafo le o lo whaafonga mai le aso ana nafi o a vatu whaafautuanga le no foa le anga ele ese lo finangalo ele ese o e lo a fio mai lo no foa le ese o e le whaongaina mai le mira le tua o le winga leo la utautau le mau ma o so ni atu tūlanga na ana fa pe le pumoni tautino ana o taofi le vaenga na pe o taofi foi el Palemia ma o fonga fitalai le to si silo tele alu lunga se atonu ai o manuia ma file multa to mot ale vaenga o eta o tūlanga tau famsnonga ia li o fo tūlanga la o inga luenga le la vaenga la to o le si maunga o I tu whaafitau ka ngai o le tātou whainga malo, ai wha malo lo whina lo whaalia, ia o tima I ngā mo tātou, a o le anganga le nā, o le anganga nā, o le o sa unua tua I le Palemia, o le whao ngā ina lava, o wa lesi whaasala lau, ia e sa wai leo so whainga ma le vaenga nā, ai I lo wa anganga la tau tau singa o le tātou Palemene, ana o tā ofi, lo tātou whao ngā ina wa lesi whaasala lau, e ai le nganga o file multa to mota lang wa ese nei vaenga ese vaenga le lalo langi o tato o iai o la aso tasia le ala leo e vatu al fontanga tato tunu a nei vai tau tu lo wan ngana o fatau tu tamite sfu fatau sanga mal tangata ole Malaysia foi Upolu ai la lafi tu o page like la lafi mai ai ai le nganga o lo ia tato wale vaenga fa file mo le mota nei ai fa tai lo finanga lo falia ai la fo mai lo fa tu tuanga te atu matangi ele fast food tau sanga o iai sa fo sia le fionga le Palemia wo fo le time o le foi vaenga tau tu le malo ese fo ia la to finga fa vai tau paula vale nganga pe fo ona e tau tu iai mai finanga lo iai aua ne I fa le wa o Samoa ave fa tu tuanga ile vaenga o tusia ao iai Samoa war tau singo tatu o tunu I titi pe tele tatu fa tu ile atua e o tima inga mai fo inai fo la wa sal tai inga ri tai o malo ma le vaenga o tai le atunu fai se ai na mo Samoa ai o tatu tau sil file mo le pa ia tu le no fo nei vaenga wo ia sa no nga lo fionga tai o le I tuangai e le fo fa fonga mai tai o malo a tatu fa nga solo luma tatu tai luma pe o fa tuanga tai o le e kare sia la me lo fionga le Palemia aftai mo le vanoa a tonu le I tu lale nei la o fionga le fonga fetalai wa a tu tau nuu ai le mta Upolu nei ai whaftai ale tala mai o lau tau whae whae aru loa sa unonga le fionga tup fia ia o paka ia whamuina ina ia tala noa le mta Upolu nei e leo toi nā masela ina la o fionga le fonga fetalai ua matua vevesi ale tatou atunu ono me nei fela wa inga upu ma fa matalang le fa wa sa no la fionga tai o le tuangai la ta po I Samoa o ai file mu wai le tunu o tatou ele tau mia lo to fina ngalo fa ali ale va no tatou mota tatou te fa le o le foi ava no lo to wa ya te tau I lungo penga ta fa ilangi Pawale le matou tarsanga se fu mai o le fu atu langa ese fa lingo fina ngalo manatu malangona ese la sau le o matua o vai ale le mi ngao mai amato lau le ngoi lau le pepelo lau le loka le Palemia o ai upu vapia ele o ina ele matou te tarsanga tuai ua lava lea tatou file mo ile tunu ale lava te tau sili o fa lingo lo fina ngalo o lau tau ai ata tau ese le whaari no fina ngalo ese le wha lo ataua ese le tau wha leanga e la tau mwhai atu ne fofo e le I lava lea mo tato e le vawa tu e sau no mai I le malanga al minister tupe Hong Kong na whesiri fia mere suina taua e ni wha maumunga la le tarina mai e le isa mea e le lava e lau mai pea ma lau mai pea lau a fionga tai o le tuanga ia tonu le tae ao le nei ma tau te tatalo atu walava I tu le pa wai lo wala ya Samoa
Wai lofo ia ngā luenga na whai mo le atunu e le lilo le langi me uma na whai. Alasia mātou tengi. O le ala upu sa e tu la i le luas fulu onu tau sanga e vem Palemene le fato ase fulu masino lo Palemene. Ala le mene lau. Na le whaafafonga le atunu le lau peo lo fatau vaa ma lo le ami o tonu ma lo le anga ma lo ngaoi ma lo pepelo. Tangi ale fatu ma le ele. Nanga le manua uma ua inga manua lo tu malo manua uma u fasino manga. Ala la tatala la fayatu. Tasi ala me suru e suru fam sinonga. Nan me le wai. Famaunia contempt of court, famaunia contempt of parliament. Ele fo to fa popo atu manisio modianga talu lea. Talu lava lo le onu sai mai le me le tau fayatu. Se atu mu lava mal fa lo. E si la fiele tu al fa lo ila ufionga. Ai sea, tato nuti me fatasi. Nal me na ia, lo suru ono tau sango e tu la ile malo fea. Sa la lango ma le fatu atoa. Alan me le tu la ma le temine o le fatu ata tu la. Alan me le fai. O le fata ita inga le nai fai. I le si Palemene le so o i le tunu. O le la lau o le lei loa fai se mea ma le fa mauni. Na ua fionga le fonga fitalai. A fai wa tala non ta upu i le so. Tato wola i le ute. I awane i to tupu tai au. I umatu fori tato fonga nei. E a mata lo fo i le oka. Te o le ai folo le o ono mea i alu. E ta talo atu. Talo atu i lau fionga i le alo mali e to atu i le pasai lele. Mani le ngoi ai ono, mani le ngoi. Iau tau fina ngalo mali li. Tato faya se amatanga fau pa fa pe o lea. Tato tulu male ai. Kawai oi ma popo ai mo fide musa mo. Tato. E sa uno fo i nai tu. O i nai pito i siri nganga le anga mai. O tau ai nga mo tau tangata. A whaafafonga mai o mātou a inga mai lango umal whātua i le tua sa mo watasi. Le wa vatu lau tarsanga nei tono o Palemene. Maali lie. O to umo lango le vanga whai. Le uto whaafafonga mai le tae aule nei. Ta ofi me nei. Yo tau fina ngalo maali lie. Tau sira fi le mu o Samoa. E a mata atu i le so. O le tatalo le na. A whai o ia mawai le fi le mu o Samoa. Tātou whai le awala i fi le mu ai. Talo atu malenganga fa lolo. O e umo lango le ainga o whātua i le tua sa mo watasi. O te talo atu. Tamale mole fa file mu sa moa. Apena foi le mātou te talo atu le nai tu. A mata mea mai na, lewa mātou a mata mea. Tātou fa file mu sa moa. O le mātou te talo le malenganga fa lolo i lau fionga le whongfitalai. Alo whaftai, ia e manatu. Manatu no fōle a whaamuta i le mta upu. Pea na uwhai atu ma usoso atu. O le lalo langi leo tātou iai tūlou nei whātamana ngana al whonga whatalai. Te whaupua au ia o le pattern generations. Nana o omi o le whaamau, pe vesi loa. A o le tatalo fo nana no foa, alo whangia taitai o le tātou atu no o tātou uma o taitai. Manu sina ta ia la vaa tātou le whaafile mua o le atu no. Aisea, oa i ulo e kālesia wa whaina i menei o penga te whailangi. Ole ia se i tu tino ua malu le teimi nei, a le te talo ale no foa, tau la mua tātou taitai o le atunu, tātou whawhile mo le atunu. O na iei leo le anganga, ia la whamuta na tā upu Samoa lau whawhongafonga mai, o leo te talo atu taitai o lo atunu. Ia whaangata iei i sa tātou whelau toa, i tātou tai luma. Whe mai taitai o e kālesia tai luma i mawaile ai mo Samoa. O te talo fo lea no fo ia whaafile mūru tātou atunu. Ma le nganga whaaloalo o whaamuta ina le avanoa toi tala noa ele name tā. Upula la fo atu le avanoa inisi sui le mota e fia sa ua e tu sor tātou. Ia, le sui o lo tofanga i eise vaena te fia sa unoi leo avatu le. O le nawa mai whai unga mau te le to e fia tau tala ni mta upu le whaafile mūru le mauta ma le atunu. Ai o te fia fisiringia le no foa. Wa le ua saunol taitai o le malo o le mauta le nei e whaiea tātou upu. Tātou tulafono standing orders. E le aso le vai aso o aso tofi. E whaiea fisili metali pe o lesi metotia lea. Whaali tulafono. E ma whaio na whaatino ai le whaamoe moe lea. Ai a tātou maita wina.
o whailo inga le tātou mauta, le wata atia le kālena o le nei tausanga. Ia, pea ta ilua masina ma tātou whailo ai. E o fo il nā lua masina, pea o le tātou whono le ufai nei. E whisiringia, po le ala le taimi. E se mai e le talanoa ina o tātou tūla whono ma pepa o le ngāduenga. Mo le awa noa lea ofisilia whaipule e aveanga e le malo. Pe mantua e la wafionga, pa e inga taluai, sa tātou tau mawhai e whaatupu, ma whamasani, i le whaunga ina o le nā vaenga o le tātou tūla whono. Ma maua ai la le autu o le mea lea, e whai a tātou upu tonu e nei, ai eni pita upu e fialanga e sui. Ai a uba ai le tātou kālena, ma le whaanga solonga o tātou ngāduenga. Ele o maua ia le avanoa lea. Ia, o le ua mawatu, le fina ngalo, o la wa fionga foi e se tasi o sui al komisi. Le ua mawatu lo fina ngalo e fua le kālena o le tausanga, tātou fontanga, salo se taimi o na talo atu le al fontanga al komisi, ia o lo ia le avanoa e tutuna, ia le tātou kālena le vaenga nei, a le mata upua ia le ua o atu e le leo na fua e tusa o le vaenga na o ia i saunoanga. Tai o le malo, ma tai o le tuangai, o wha muta atu. La o whaafonga mai Samoa e taunu manga tātou Palemene. Talo tai o le malo, o talo mai fo tai o le tuangai. Ia, tātou avele i uta. Whaile nā mo tātou Mulinu'u mana i Samoa. Le o tau whaafonga mai tai o le atunu, o talo atu. Wa lava i o lea. Wa afia umai tu tino le tātou atunu, wa lava i o lea. Tuli luma so tātou ai. Manuerta po inga Samoa le mta upo tau whaafonga mai ai. Tu atu le avanoa si sue fia saunoa. Ieri manatu si umu Samoa mua mai tu la i mai sue vai maunga whala tu atu le avanoa ia. Ia la tu atu le avanoa ia si umu. Manangang whalol. Ia malo whaftai, tai lava lau fionga le whangawhitalai si avanoa fo i ole. Ne fo i tu malo le tula whono ua whata oto le Palemene. Eli o se fa mtalanga tu sai fo i male tu la fono wa fata oto mai ya e o lava se fa mtalanga le tu malo pa ia mal mamalu le Palemene fio la o fionga le Palemia sui Palemia kabineta ia male nai tu le Palemene fio foi la o fionga le tai le tu ngai male nei tu fio la o fionga le fonga fitalai le fa fo ino le tato fono usu le nei tai au. Ia, e whatalo what foi whaulunga mtanga luenga tapua inga Samoa. Ia, ua mwhai o ne tātou whatasi foi ne foi aso ma tūlanga peo ne eide tātou whongtanga. Sa u whalongolongo lava ma le toa e whelaflafo inga le tātou Palemene e winga le tūla whono e peo na whata oto mai e le fionga le minister tupe. Ia, me se foi e le mtanga luenga. O le nganga whaftai la wo fionga le minister, ia papea foi la wo fionga le li Palemia. Le mwhai foi o na whata oto mai foi le netu la whono i o ngā swinga. Ia wat tau foi o na whata oto i foi a vaenga e pe o na ieiele tato Central Bank. Ia e pe o na sata oto ai se teimi ua sola. Au ngai swinga mo le ne foi teimi. Whaftai fo le manatunatu foi i tūlanga mo le anga i luma o si o tato watunu. E pe o na ieiele netu la whono. O le manatu o le netu malo a whafonga mai se o tu malo. I le pai e a sa mua mainga, la futalainga tu umla inga sa tu le fale rua tu la fale fonga la tau tai ma le fale tonu. Ai mai se fo i o tama, sa le tala le mo tau fale tua, tapua inga se o tato i tu malo. O la amo mori se o tato manatu e tu sai fo i ma le tu la fono, e pei o na o sau fai i tonu le Palemene. O le tu la fono ua fata oto mai, ma tu langa e pei o na iai. O le manatu le nei tu malo, la u fionga le minister. Ia whapea fo le tai le tātou malo, ia ma le kabineta sa lau liuinga le tula fono ele ia ngai mai. A whapea o iai se manui o le tātou watunu'u, i longa suinga ma longa whaata o tonga, o se mea sili leo na mana ia ma tūlanga e pe o ne iai fo i whaata tianga mai o le tula fono. O fo i ne ia whainga se fina ngalo sesi se manato se o mātoi tu malo, ia e tu sai fo i ma le tula fono e pe o na whaata oto. Sa whaitau li tula fono, tilo foi tūlanga o afianga, ia matūlanga e o iai se o tātou watunu ia i vaenga e pe o ne iai fo le tūla fono ua whata oto ai. Nei umina wasa whamtalanga ale nei tu malo matūlanga e pe o ne iai le tūla fono.
e lango inga le tumalo ne tula fongo mafuanga nge lango inga afa pea wanga iluma ia le tatou watunu i tūlanga e pe ona iai o se tūlanga le leile mo tatou ma tūlanga e pe ona iai le tatou watunu ma tūlanga pe ona fatūlanga mai fo ia vaenga o le va fo i ma le IMF ma isi vaenga o la tau toto lava i lau fionga le minista ma le fionga le li Palemene ia i tūlanga i le solonga le leio le tatou watunu ia i tūlanga o lea tūla fono ma tūlanga e pe ona iai o se tala lea le matou i tūmalo i tūsai fo i ma le tūla fono ua whata oto mai i se manuia lau tele o se o tatou watunu ma tūlanga e pe ona iai ave maofoni nea vanua e matou te whamanuia atu ai lau fionga i le minista o tōwhia lau fionga te apeato sa ngai ange ai o tai lau tofinga ua tofi ai le nā foi tū lau fionga whape nā foi ona whatalo whatu lau fionga le tāmare whale i le toi angai mai foi i tātou Palemene ma tūlanga e peona ia ia o le whainga lava leo soifuanga ma tūlanga e peona ei banguia le koe ka liu mai foi i le wha moi ai o tele i no foi lalo i se awa nore nei tu malo langa lai wha whongalo i tu malo ma le wha kongunga mai ia kiau ia wha o aku le whaftai tele i lau fionga le li Palemene le minista tupe malau ka pengeka i le wha mangianga seo mau e seo tu malo i le wha ale sa ngoko i kai oi whikoala o lea o ke mori akua o le nganga whafkai whafonga mele uku malo i le ngaka o si umu ngei au si umu la langi a koa i le nganga whaftai i le whamangianga matulanga e peunga iai wa uma vaenga uma e peunga iai paua lea o le uku malo o lea kalikali mai makulanga e peunga iai au kalikong lea wa ka penga malo mo le whamangianga si uku malo ia lo fangia le akua lau fionga le Palemene ma lau ka pengeka i se vave ngaka ai le vave ma kalikali mai e se uku malo ia wa ngi whamangianga ia wa peonga ai foi ia sa faka ia ale ua o mea ki mako ia mako nganga whaftai ngā whafonga mai lau kumalo ia siumu lea wo ko whafonga wo kalangoa i lunga le Palemene nge i la fionga le Palemene ma le whainga malo ia kako whamangianga kako kalikali ma Singapore luka maiki ia la whaka ua i kako karsanga ei la ofu ka maiki siumu i le kupe le vaa i le luka maiki nge kausanga manguia lau fionga le whongafkalai manguia lau fionga le Palemene miska manguia foi la fionga le kai le kuangai ia makako uma kako fai mea fia manguia fongo malo sa no le siumu ia pupua e anoa lo finangalo la falongo mai ma fafonga mai sa so mo finangalo sui atu la mano le fionga le Palemene lo tu le mai ina ne ita se ina le fafonga mai le tunu i umane fo ine me va pe o fa mele Palemene marka pe neta ma wal tu pe si umu le lotta maiti o fa mawina le finangalo sui malu le ana umana sa no le minista ya ia le mtaupu le to fale ngwa matua e fa fonga mai o kilani yo e maua le tupe asi ma pawana me te mana fa manino ale taimi mawai o lo fa tari le fainga palota New Zealand yo tu lo lava le taimi nei o mta pu ma lava leta pena le tato malo le taimi nei sei tu la i mai le malo fo New Zealand ona tato tala no le yai langa ile te tauna fa le momoringo ni manatu ale uta tia wo mana sa no mai le ai komisina New Zealand ya nei te wo vatua i wo man fa tia alo mai o io le tapenanga ele mana tu melen tu pe sa fata termine ele stala ifo e valu afetangata ai saul mele fai was furu afetangata taulanta to tiro le au lape ya woni tu mele ia aua nei fa le tonu le ai inga ina ia mauti no ai ta tia mai o tau tino le mota e mawal tu pesium ia malenga fa lolo ia o le fa fonga mai le malo sa no lo fionga te te malo lo fa fonga mai siumu na na va inga na fe la sa no anga o te atu matangi mawal se lenia lo i tu malo la tu le vano ia vai mau fa sa tu le mai tu le vano sa no tu sa tu la fono to fa Paftaitili fionga whangaftalai mole wanoa. Whātulou at whoile pai al mauta. Ia mesin nei tai au sa mo ina lango i tātou pontanga i lo fionga whangaftalai.
Ia avela le tātou whaambua ma le whaapolo tapaulelangi. Ia o lele utalia whautungatangi wa ta oto pe alusami. O moe foi ma mtamtangi le tātou wholau mani vaenga le tausanga. Ma lor soifua ma lole langi ma. Ia tula ia tfo i whaisao nei tu ma lole, nei tu la whono tāua. Ia au le i whaleo ina se manatu ia momoli whale ngā whaafitai tele pa i almaot. Te au nei le sa whaitau whaatolu ai le tu la whono whale restaro whamtalanga o whamaumango a tau nonga tupe. Le credit information bill o i lewa tu la whono. Al tāua tu la whono nā lo whionga whangafitalai. Te lea lo na so tanga male. Tu la whono lewa. Tang fia ni malul mota. E via ele siringia le malul Palemene le ina iwa tola lau lau fionga le fonga fitalai au ile longa ili am tau tai tasi ma foi ya ele sfau la vea ya mole toile nga fa fitai le fio mel mato tai tai fono ma le malul mato committee il tau foi ol natu la fono e me se foi lo lau liwina. Ono le tu malol ne lau fiong. E iai uma ia olo o ngā tonu iai ia le. Tātou faltupe tu tonu. Le ngate leo tātou faltupe tu maoti, commercial banks. Ia maisi faltupe tau no ngā tupe. Ia peole faltupe o atinai. Whamalot si o so. Tamaleta ia o mamana o manuela o tulai mai. Whamomuane vai mga wha pe au te talusangi no ngā tupe lo fionga polsili. Ia le ngata foi leo o whale tupe lo whamtu o tuefso soani tau tupe i le mamalu le atunu. Pe o nau tāual nā tu la whono lea sa whaitau whaatolu ni tai au. Ona o temi o lau le wina mātou komitil tu la whono lea. Sa lia e mai fitusia inga i lunga tupenga te whailangi ma fitusia inga lunga newspaper. E sa maule wanoa ma sa mātou fisilingi ele pūlenga. I el tūlanga pio na iai al tele o fina ngalo whaalia na vaitau le umiatu. Ia e pio le tūlanga na lia e mai. Peo le mulmulta ia le tātou legislative process. Ma nino le tātou legislative process. Ma na ia le wholesanga le official lawyer sili. I le pokalame whamasani fo le whono wao. Mosu is whono fau. Parliamentary symposium ia po le pokalame whamasani. Fo le wholesanga le official lawyer sili. Se fulu lua la asanga. Au le yo o mel mautal ni. La sanga muli na wa whatatia i le lau a whono al Palemene. Au la sanga mua e wha e selta ua lau fiong. La sanga mua whatala noa whenga whawai. Lua whatonunga mo le tusia ino tu la whono. Tolu fuafonga whatatia mo le tusia ino ta penanga o le loia tu la whono. O mele o le whaavanga tāua lea, o le whaatanoanga. O lo winga whaatanoanga yo, o venga sekta, o le whasiri. O lea le sekta le iai le tu la whono tau whaafil nei. O le tali, o le finance sekta. O le sekta le tau tupe. O na tula ia lea o le isi faciliteli. Na invite la ia paanga nei. Ia avei, whaltupe tu maoti. Faltupe ia no ai tupe. Baisi faltupe e anga vaaina i o tātou tangata. Ia manatu ele ai longan whatinoa. Paua leo vanga la i se fisila tumalo ne process. O el manatu ana whatau no process lea. Ai longa ini i whaalingo manatu. Awa e tā ua i lau sui is whono sau noanga la fionga Palemene tātou pre-sitting. Whatala noa. Consultation, fatal no paanga. O le ala foi leo sau vai. Na lai ona
ona tele finangalo faalia ma fultua ia foi inisio finangalo faalia ono le mulmulta ia o process mule bulia o le taunu mai nei le walu faitonga mo faitonga falua no o mele lo fionga al fong ftalai ile vaanga le lona fa komit fa foi o le tofiaina sui al komit fa foi wa esel mana yamal matongo fiole o isi vaanga sa silingi e foi inisio toto silingi ai o wa isi me faleton ia sa tango fiel mato komiti li pot falta sanga fal tupe tuton lo tolu lo fa tu tango fia foi mato komiti li pot falta sanga lo fa lo lima mo le foi le faftai le fiong ko vana mal puleng le up to date li pot yale fal tupe tuton manino foi le fam talanga tau tupe male banato se tusi o ye yo lo mulmulta ia fanga fa vai mata yala so tusio le fa tonga la langi fa maliina ya ingo tulango so tusi ala langi le tuta o te fia momoli atu la fionga man o tupe fa alu directors fees and board expenses manatu o le sinei board a sili la to fa nga el tau sang fal tupe ele sili atu malima so wafe board expenses, directors' fees. Sila le ano o board expenses ma directors' fees SOEs ye luma ma me laulo fono ali tatu Palemene. Well, average se lau lusu lua hafil tau sanga. Average se lau lufu lua hafil tau sanga. Board members se to tolu, board members to lima. Le alo fatu la email tu la fono tau fo fitu o to. Tofitu sui le la tofia. Ia o lesi foi manatu fia whaleo inatu. O le filfilina. Awa o le whailo mai. E tiklea ia meo tautinonga. Po pecuniary interest. Ia o fia ning tato komit whatonu. O tiklea ia mea. E o i tātou ia e whenga palota. Ma nino tu la whono whenga palota. Declare pecuniary interest sui tau wā. Sau tanga i tūlanga tau wha business. Al tūlanga le tau mulmuli atu lau a whionga le vaenga lea. O ne tā ua sui au wai po sui whiwhilia. O le board le la whiwhilia. O la tau le la whitoi tonu. Ia ma le mata i tuina. Ngaluenga whaatino whal tupe tu tonu whai unga whai. Ia o lesu whaina tu ngalunga. Pe mata o lea delay eile whainga o whai unga le kumit whaafoe. Ia ma leo vaanga whai lea sa la ngai nisi suis whono. Tēna ingo tu la whono whainga whaawai. Ma nino ata iala o le whamtalanga tupe le malo. No lima teita i e mtanga luenga tupe. Alo iai fal tu la fono le fal tu pe tu ton. A si polenga no lo sui. Pe mate le sefte na ingo tu la fono. Ia nga mesien ngal wenga fati nongo ngal wenga. Ia mal melo tato mai tawin. Fina o sui o komit fa foi. Ia la fatu tuanga wa te loe. Filinga le nafa male mamalu kabinet. Al tu lalo na mlanga falo alo le nei tu malo ia tausia ia fili male to ia mai se foi nei tu tino ta uole ta tu malo fal tu pe tu ton ia ona fai o les fam talanga nei tu malo lo fiong fong talai ole ali o tele nisi vaanga ole o vaanga wa mai o ye sa longa ni so to ya venne no e mure tuelenga fafte tele no fiong ko van ya tu lo swafa mayava lo fiong on matua no fiong on fia tele matua la inga salvalas
tamseu mfaualo. Ia, malo tautua malo. Malo le fitaitunga le lo valawina. Wa tasia le pine mawhai e ona tatou iloa le leo ngā luenga whatino, sa whai. Tatou le tūlanga lea na alia e mai tatou. I le ngata le tatou atunua o le lalangi atoa. Whai ngata na o i COVID suiva. Lua le tolu tau sanga, le tau iei tangata mai moa asiasi mai. Ta fia uma whimalanga inga i lunga valele. Ne intu risi a fia mai. Nā le winga nā mau. Le se tupe mau al tātou malo. Nā vai teimi. Nā al savalinga al tātou maturu mal tātou malo. Le ana survive vasa amor whawhita auli al COVID suiva. Mai lea. Lalo le aputputinga al tātou whaltupe tuton. Lava tupe mwhaiona whaawau. Ngaluenga whaatino. Mese ai o whātaua inga. Ia wāle tamau a inga, mese fole, soifua manuia o nei a tātou tangata. Ia, whamanuia atu lau whionga le mutua lau whionga an fia tele. Mese fole lau walawina, ia mese fole malu pulenga ma le whaltupe tutonu. Whamanuia fole whionga le mitisau tupe, la fitau tonu le neitu la fono tāua. Ia, toi tasi ia, wa tawai alofa ele fai lau tusio tupe ta lo fai ia o ina lato avatu foi le fa lunga tupe i lalo le fa malmalunga nei ia le tau ana wa le fai lau tusio tupe po fe me o fai nga ia alaunia fai pule ala fa mo ane alaunia fai pule lo fionga fai lau tusio tupe ia paulo sao nei tu malo man ia telele ia le mamalu le fono so Samoa manuia le lo fiong al fong ftalai ya manuia le fiong al tai malo male malo su malo Palemene ya malo ina nei tu malo le lo fole tua tai malo vaftai ta pena mai e lo finga lo vai mo fa fonga lo tu malo ya e al fa fonga Samoa mal Palemene o pot malo vaftai lo sao fo tu soltato tu la fono tu faofi tu atu le vano le mota ona tu lo tu le mai le suio fale alupo ia o lo avano nei sao no ia tu soltato tu la fono tu faofi Talo fatu, o fionga al fonga fatalai. Fatu lau fo im fatalo fatu le mamalo le mota nei. Fionga le Palemene, sui Palemene. Kapineta, ia mese ia minsta lango. Fatu lau fo le tu, nei tu al malu. Lau fionga le sua lau songa, tu epa le sile, tai le tua ngai, le sui tai, awofo. Pena fo ile le fionga le ya fia me sa fa pito mai se le mamalu lau telio sui Palemene fa ta lo fa tu ma fa tu lo wat fa ftai mo sa o no fa ma lo atu mo lo fi fa ma lo tmaya te peato fa tai wa el to fa fionga le Palemene o lewa ona, tau ona iai, tu langa le nā. Man wia tele lau tu lai mai. Man tua tele oe ona le taimi mua foi sa iai Palemene. Sa lua lai til taimi nā ma lau ta mā tu lau. Au nanga ma le loto mau lalo. Lau tū nā o le tusi whaita waso le ka le sia e whakasa. Le aso le nei. O mai le o mua pe telu mta upo lima. O le whawai fo le nā, le tu alalo le sui nei. Whaisi au nanga ma le loto mau lalo. Ta ua yo nei tu la fono. Sa whasiringia sa tō manatu. Ona na to a maua tu whaalinga. Pōla su tō nai. A o iei oi. Whale a lupo tu lou. Whapea o le ia tu la fono tau whaofi lea. Na ofisiri lea o tu la fono tau whaofi.
E ini swinga le tula fono le fal tupe tu tonu nei lua festival lima. Sa fa te ia ona na luato e mal fa opunga lea. O le a faia le pre-sitting e la songa fu. Me ma sani ia tula fono teu va pene tu ina mai. Pe e ina yaso o nei e mai sao niuni e foi ma fo fau. Sao niuni ai le suia le a se va ai ai le swinga nei tau fa ofi mai. Ia e le faina. Ona e mo I lefto a mo fa ia le tala sanga nei tu ina mai o le as faia teu. Ai wa umo na pe ta ua le sui. Li mal o fai pule a lima. Sa wa leva na iai tistu singa newspaper. Fa pe ai le fa mo nga na isui le tula fono nei al faltupe tu to ton. Ia ai lo iai ni atunga lunga. Atunga lunga la sa fa alia. Mai le IMF. To low level International Monetary Fund. O le faltupe o la langi. Ia mantua ese le IMF ese le World Bank. Atunga lunga tu ina mai ele fal tupele la langi fa pe e ono o ia le tuto tasi o le ta inga o le mtanga wenga ne o fal tupe tuto tono e ono o ia le tuto tasi fa tino ino ana wenga lona lua e o ia foi pu lenga le lei good governance o lo fausia ai fainga fa vai matiute o le mtanga wenga ne o fal tupe tuto tono ia lela na fafsingia ma fo fau o le mfain au wai mai tato pre-sitting ono fontanga ta awal mato no ia sa to manatu lava pe le ai se o fa longo pe il faut le sanga al minister o tupe o fionga sui Palemene lela manino yo sa noanga nafi sinio chau nei mo fa le leia pu lenga le lei lona lua o le yai pe o le tutu o tasi o tute o le kovana ai mesele fa anga yo inga mtanga luenga o le o mata upu ma tute mtanga luenga lona tolo o le accountability faia ya au tu ina mai se tala I ngā luenga lo faia manino al fol sanga minister ole atunga lunga na o ye se manatu ne usunga fono ona ole sao ma le fina ngalo na tu ina mai fal tupele al IMF no fa pe ai sea wa ye ona ye se tu alalo al IMF mai tau ia ele na al IMF sa iai foi fina ngalo o le ofisa sile tupe e o ngatasi ala fina ngalo ye lua ai o mea lava nei sa tu ina mai al IMF e o ia le tu lai mai o le pulenga le lei ai mai se lava le tuto tasi sila fia tuto o le Central Bank o le faltupe tuto tono o la toa regulatinga ia policies ia fainga fa vai o lo o lima ta ina inga luenga tau tupe o le mea lava na o loa mai lava ya o ia la ititi mai le Central Bank o la toa le Chief Economic Advisor malo Chief Economic Advisor tau ia le mena ia watau tioa ima o alvesiliana o amaile tala te mau a inga le atunu po amai o ia la te lo tasile tute lava ale kovana al tupe tu ton o vianga
Sui Palemene, Minister of Finance. O le tuina mai o senior te unga nei. Pulenga lei tu to tasi mala accountability. Mata lea no ai le swinga yo tuina mai. Te faa te lango ina ai le fina ngalo matunga lunga le la IMF. O le fisili ia tu lai me fo ia tia. Tai nane le IMF malato fai unga le tuina mai. O lea ele mea wa sui. La mela sui ele faingal tu la fo ole tu la fono nei te inai ngaluenga le fale tupe tu ton. Ele assessment nga fai el IMF le lua fe lua tasi. Economic assessment and assessment of practices. Ila tu I lalangi ato na la vea ma Samoa. La vea ma Samoa. Ma naya yo le faalinga mai le al IMF I tulango Samoa. No mo mon fa malo mai ile faltupe tu tonu I tanga maanga fa pena fa malo I lato tali atu le COVID le sata ua fo e whianga I fai pule ba veio na tali atu Samoa te le lava le faina na fa le titia le ito tele nisi o tato atu nu una faina le COVID pole si fo ina na fa ngai ni sila na mafai e na tali atu ai ta ua je atia le lato assessment na fai fa Apia mai ai to load fa ngai na Britannia Central Bank of Samoa maintained strong governance and autonomous financial standing regardless of the universal impact of COVID. Tau mai te au na lua felo tasile le leile fa angaso longa o tute tau ave al mtanga renga le la in officialia ai sa el mea o yeise fina ngalo sui eise mea eise tu o se anga a se fainga a se ngalo wenga ale ofisa ale faltupe tu to tonu o se o yai lava se mea o lato le faia fa tino ina e lato tuti tale manino la fianga la li Palemene nafi ele fa Apia nei o vato is me se ael monlu manai fa te inga o le lava te fono le ko vana ile pulfat ile board committee fa ton le te fono a me a pe a sa noanga le Palemene ia ne ia o tu le lumanai ia na fai ale te fono ni manatu ai fa ina ai le fainga fa vai fa ina ia nga wenga o office tu ton ono tele power avel te fono ia tu lowa committee fa tonu now sit sila ia to avalu ila to la vea e mal te fono to avalu le o te tale tonu tato lo uma a fa nga solonga a mene o committee fa tonu ile te lo atu pe te fono pe tia ile fai e so manatu to tasi e au mai uma ia fina ngalo ese o suyo o committee fa tonu fa to a failo ese fai uma le vo e alu al majority rules a on te me fai unga ia e fai level pa lota pol fair e ave ele fina ngalo au tasi o se committee fa tonu mo le fia o le IMF ia se fia to low tal tonu na wa se fia el Palemene IMF se lau vivas full tasi ia members sui o atunu ta ua fo e la fionga al minister fa ftai se lau vivas full tasi sui o atunu ia atunu e ai la langi ato mon se fia na te lovo e nai se la fia se lau vivas full lima atunu sovereign states se lau vivas full lima mai le se lau vivas full lima se lau viva tasi o members of IMF mai le na se lau iwa tasi se lau fitus fulu mal fa atunu se lau fitus fulu mal fa atunu ko vana o le faltupe tu tonu e avea matai fono mai tau mai
Mai tau mai whai numero. It's a majority. Lea lala atau sui e tātou. Ai sea. Sila. Sila lava I whainga whaavai ale whaltupel nei. Leisi mea e tā ua. Just from, ona, se lau iwa tasio members o IMF. Wa iai umale iwas full 2% o la. Iwas full 5% o la langi ato. E member I. O atu til IMF. Wala yo no Whionga I talai pe mau se avanoa. Ia, malia le sui o whale alupo, o lo tula I atu le whionga le minsta. I atu le vanoa le whionga le minsta o tupe. E le ise nganga e whalamelawe le saunoanga matanga o fie le whionga le tamai tai whai pule. Ai tā wala tula I atu. E pe atangi o li poti le IMF le ai. E whaatanoa ina taimine nei. Bua manino matu mātila le tūlanga le IMF. Whaatino la tau ngā luenga tutotas. E o mai ilo le tūlanga o te mau ainga o tātou atunu. Mai si whai atunu o le Pasifika. Mai si atunu o lana. O na au mai leo le lātou li poti. Tu walalo. Ma whautuanga. O ai e ui mai ai. E umana whaasoa I tōna mtanga luenga tupe. O le Central Bank. Ona mamoli mai lole, whai mataf sanga inga male IMF. Ana ta awa lo tula I atu lo whionga le whong whetalai. Wa kau whaasfuru ia le kako IMF. Ai e tu matila lato ngā luenga. Ai ui mai I le minister o tupi. Wa whilwhili la ia, matiltilo. Po oa ia whautuanga talwhiangai. Ole tula I atu nā lau whionga I le whonga whetalai. Pe e fōlinga mai o le li poti le IMF le. E tātou te tala noa ina le taimile nei. A o teo te unga. O le tāpenanga fōi ma vaenga o lo atangi ai teo te unga nei. Awane e tātou whaatali e tupus whawhita au li manu I tāu. O le tiute ma le matawha ioi al malo. Tā pena ma mau mo asoleanga. O asoleanga le wo o mai. Wa tātou wa ai le aisa, malo nā whianga I tono Samoa. Ale tiute man mtawha ioi al tātou Central Bank. E a ngai umaili poti. E a ngai umaili poti tangata le tātas, tātou wola le taimin nei. O lo o umia le kovana, tūlanga te fono, ma tūlanga whaanga ioinga ma le management. O Central Bank. O le ale tuto o tasi el mena. Mo se fia le tātou Palemene malawa whionga le whong whetalai. To tele I o tinae o atiatea. E iai le whaala potpotonga le ila tononga tupe. E o olo le taime e ao ai ia repayment o lako lo. O atu loa I atea. O ngā sea, e sai le tului. Le sa sau noa is whai pule. I le interest rate. Sa o wala au le whionga kovana. Sau, tā tala noa, tā whasoa. Mau whailo ia. O le mata upule nei e tele na nginga I te tono o Palemene. O le taua soifuanga, taunga tā le taua soifuanga. O isi vaenga ia. E o maltaimi nei. E le regulating interest, a kako financial institution. O lanto va ai, pule ale company failong. Le tu ilunga o lato tului. Ai mafatia le atunu. O ngai tina laia. O le a ngai lato wafo. I le whaalapo putonga le. E nono mai ei tupe. Ai o le maftianga. E o mai. O ke kilo aku. Wa whaatolu ina le tongi ina le longu. A le rau lea. A le kovana. Al faltupe tuton. E le whaatali lan malo. Se tupu. Tupu. A le wa. To tele ia tangata le atunu wasai. Le mawalulunga o tului. Ia oisi vaenga le nao lo o titilo ai. O le ia isi pili ia. Te unga e muli mai. Le fato a tato pasia ne kako credit registry. A leo tato tanua ina te unga tato Central Bank Act. Te le ia oisi tu la fono te. Sa wayanga ile anti-money laundering
pio o le foi la a tau fa ofi mai ton a pe o le mafu angale na wo tu la ia tuai e pe o le tu la fona la IMF le tatu tan no tu lo wa le tiute mal matafa yo matila ale IMF anga i mai le minister tu mal mtanga le ngatu mal fa lo la ofio Alo whaftai lau whionga i le minstai ona tula whono. Se on sai ma se tua tula wanoa le minstai tupe maua, tula mai lau whionga le minstai tupe maua. Whaftai lau whionga whaftalai mo le wanoa. Tau foi le whau la vere whionga le sui Palemene. Ono ana nafi le sau tula i e tulanga le o le whamni no polan mafuanga. O laina sui tula whono. Le sau whamni no tulanga whasu tusi. I le wawai vaenga ia, e mo internal controls, e kaila i le whainga o so se whapotonga po mtanga luenga. I lau tiritilo la mātou so tusi. E le mawhaiona tu utala loa ni vaenga, e mātou te malamalama. Loa whaina internal controls. O controls ia, i le tauna pui pui ai, ia risks. E la riski e mau te o tiritilo i vaenga, la inherent risks, control risks, ia ma risk for ia detection risks. O risk la ia, le matau tila ina i pui ai la tunu lumanai. A whai e tu stara loa le vaenga le malua ia, e te imeo na tutupu mai ni whala velave. E le whapeo whatutu la whono lea o se le fia la whionga i le kovana. Ai o matau tilo, o le puinga o Samoa mo le anga i luma. O le puinga la lea, le wawatu ai ta iala ia, ina ia manino le lei, o nei se avanoa e ono tutupu mai ni whawhitau le lumanai. O mea whala nā lewa watu ai le si whautuanga le, pēna mai whionga le sui Palemene, po le minister tupe. Le tā ua ringa ruenga whasua tusi, ina ia aua nei eise ina ia whaina le independence. Ina ia manino le le, e leo ia eise a whaina independence. That is good governance. Ina ia try transparent mea uma, ma ele accountability o mea uma. O ale si fsiringia le fsiliai, a whai o le taita i whono, i ar kovana, te vai umau i mea uma. O ila si aki ar ka luenga ar kovana. Pea tūlanga lana, le ua o tūla ia tuai, ina ia whamanino ar vaenga lea, langa sao le tūlanga leo sao nosu i Palemene, me se lau, this is for good governance, malu ai mamau. O ale alu mungu so Samoa e lumanai, ina ia manu pui a Samoa, mo na tangata, whaftai ro whiong whatarai mo leo noa. Ma lo whaftai ro whionga le minsta, ia, vai bonga wha, se me fia wha sao po se. Me fia wha mamalama lau whiong. Fia wha mamalama la ia. O le sui la lo sao no, o e te whau la. O le whiong e minsta lau whiong. O le sui la lo sao no, o lo tali minsta wha tali le malo, o lo soani le minsta o tupe maua. Soani anga Italia le minsta o tupe ona tu la fono. E taulana e whau la ve o le sui la i o. Ia, ele whaintu atua le avano e lo whamali. Le lo whionga mal whaloalo. Wali ela wa fiona lo fa mamla matatu tu la fon tu mau. E te tauna e fa ula ve le su le lai o. O le tau o sua fa le mfaintali mai. O ai la sua fa. Tu la fon tu mau pui mo tangata le mafaintali mai. O ai la le te pui. O le kovana. Ea. Tauna e fa malmalunga fiona. Tangata whainga wengal maro. Mali ela lo fina ngalo langa o lipoti le o lipoti o leta o al pu lenga o fartupe taunta o kovana. O longa tūlanga tofi le malo ko vana. Ma le fina ngalo o whamamanga na fo tu sa tūla fontu mau. Ala o whaula vea, ma le whale ata tōru o whait whasisilanga na fo. E whamamlama tūlanga na. O lo la unga le sui o whale alupo. E te whaula vea la le sui le la. O whamamanga na tatu tūla fontu mau. O tūlanga o le tau tū mai aianga i minsta. Ia a pea no whaiat o soala o pulenga whaarkapeneta na o la tau ona tūla fontu whaofi. Fale alupo mai alo taimi o te fsosoni atu. Te fsosoni atu fale alupo tūlanga lea sa tu avanoa lava no fo e lau saunoanga. Ona le ma watunga reference lau saunoanga i le IMF. O le whaangai o inga o le saunoanga sui e tu atu ai atu e ale o mau atu. Pe on saunoa le minstai o tūlafono wa whao uma le IMF le reference e lau saunoanga. Al tato tūlafono o Central Bank. O le ala leo le tu atua langana reference lau saunoanga e fuanga le lipoti o IMF. Al lipoti a Central Bank. Le ala ua whaolo taimi whau la vea. E au tato tu la fon tu mau. O lo taimi e luas fu minute. E a fia i whau la vea. Me le a mai mai lau saunoanga. Ma lia whale ata tolu o las tu langa te via. Malama lau fiong.
Le tatu tu mamlama tu la fontu ma o me fifa sa o me fifa mamlama. Ia. Vai le fontu sa no nga mista pa le matu e lo e sa. E tan fa mamlama. Ona lo fa lu sa o sui le medical audit. Ale ka ko lo fi nga le o rumale. Le audit report ko mangenga mai ko mi fa Palemene. O le PDO nga audit ngale. Il central bank. Ia le mafai na tatou alo e se tūlanga lea. Pea no fai tatou te ala la fualanga o la sau no fale alupo. Ai a ola le taimi e tari ali malo pea umana e sau no. I ona tari lo le malo na maulo lo avanoa. Le mfai lang tatou o langa o lele iso o le foi le ta ia o sau no anga sui. A o sau no anga ia fale alupo. O le sui o lo sau no anga tu la fondo tau faufi. Faula i faula vea. Fale alupo mai alo taimi tu lai mai fa mai lau sau no anga. Au fionga e au dire I tu la I lunga e e fai la utau te langa no vai tu le wati o o ditia as fulli mai te aile as fullo ava bes fulli mo minute o la fa to ai va minute fa mon mol Ia o lau ngā wha mau ngai te whina wina mai. A le anga na lau whai ngā ruenga le whono le mau te ngā lue whata se tō tōru mātou. E te sau ngua te lua le sfuru lua. Ia, aitanga I le wati tūlanga lea. Malia lo whina ngalo. Whai mai lau sau noa ngalo o whai atu whai mai lau. Le ai whai mai lau sau noa ngalo o whai atu. Sai mai sau noa ngalanga o whau mai lau whina ngalo nenga reference la IMF. Leo wha mamla mātua le whionga le mista. Sa tu watu ale avanoa po whea tonu ale vai liwe sau iai whinau. Ia a leo mai alo taimi o ngā la IMF. A tula fono le Central Bank. Leo sau noa manino ale whionga le mista. I tūlanga I ele atu nganunga. Watu le avanoa whai mai sau noa. Paftai mo le tali mairo fionga le minista. E reference I le IMF il falaput putonga le o tupe lalangi. Ona pēna māua mai. O le awala tuai se tu o lalo. A tu o lalo mai le IMF se lau iwas fultasi members. Te lea I lava noa tawa in whaalongo iai. Tu loula. Tele me te le lato fautuanga le lei. Ai ole fala potpotonga ia nana e taua kasiva fa tasiva vitu tasi o mempa Samoa sa wai lava ea ele me fai lava ona talia it's a reference ye the money lava e mana o mia e tatou le IMF ai le mana o mia le IMF tatou ole so swani le IMF ai lava inga gwengan fai le IMF o castelli tu ina mai so so me foi na leo na o fai ai te le mam lam fa awila vere o so mai a o tu ina tu mal fa alo le fa mon mole seu le mano tanga ele ngalo to lalo na seu wal mano tanga ele ngalo le me te le na oi ne ye se example ne fa nga Samoa o se example wo ne va la tu o Samoa ne fa longo il tu lalo IMF Maria le sui fa le po se tu atu le va noile min sta tu le mai. Langa leo wa sau noa sui mamala. Ele malama pela menga tu la ia tuai. O le na ufa manino langa nga sau le sau noa sui mamala. Pe e se au le asu e tu la fondo. O mela na tu la ia tuai. Se fa manino. Nisi o mafuanga. Na nai su tu la fondo. O te lo reference tu le MMF. Rota no sau ia. Nanga tu la fondo. Le na mai ana nafi. Le nafi le sui mamala. Ai se ala asu e tu la fondo. Ela fa manito la manito sui mamala. Tanga wa ole si le minista o lo ia so tu si Samoa. Il vaenga lo watu tono tu la fono ma fa la no fionga fuftalai. O matuai leo le ngatu nei sui. Na te ta ua le ta ua le internal control ia le ioi. Sa usili foi le accounting. O le tu ina tu fa Apia. Visi sila le o lo ia ta o le poti ne o komitio tu pe maua. O le annual report of Central Bank of Samoa lua whalo limo. Tu ina atu whaai unga, esel mana i o le whaai unga tu ina mai. Fie wha mawina le nganga whaafetai ko mana ma le ofisa tuso ngā luenga le leina whaatino ina. Le au nanga o fui nā tu tausanga whaaltupe. Wha mawina. Wha mawina fo le whaafetai pūlenga. So soani. Malia le o wai te ina le sui o whale alupo.
Wo vai lu peina su e fale po malia fenolu finanga se e fio ani lo. Se fa atu fa mambanga no fo. Fa unga no fo na tu atu alo ia tu sa tatu tu la fo no tu mau tau te fo la wai. O lo matou fa mau monga o ma taimi o tou sauno anga se ia o taimi fai. O le ala so atu fo le o mota. Sa polo inga le mota ina ia fai o mai lau sauno anga. Langa o lo taimi la vea o mai ma taimi o fai la vea. O le tau fisili ngia fo e nisi sui sa tu lai mai. Le tu lai mai minsta o tupe maua. Ioe, e vasanga le le ia matanga luenga nei. Le fo sauno manino ia le minsta tu langa le so ani anga en minsta. E ou le tu la fono. Le ala o manino le leila vaenga lea. O le mtau pu o tau forasia lo finangalo mule le wha malu luatu. Eli a mai al Palemene li poti lea. Eli o tele iele. Le wa mai ele tango fia al Palemene. Ai malia lo finangalo. Ala o sa e tulanga lea na ele tango fia al Palemene tulanga lea. Ai malia lo finangalo tula tatu tula fono tu mau. Ele i fai e esi fai unga al Palemene li poti lea. Ai fai mai sa unuanga. Ai lau fionga, pai o tuai lea, o ko wana o le Central Bank, le alo Samoa, na la ngona ile mita ten. Ile award lea le New Zealand Prime Minister Fellow, le mawhai na maua, distinguished service in economic and finance sector. Ile to tele ni si o tanga te ni usira le maua. Maua le ko wana lea. Congratulations, kan fama lo tuai. Tasi lea mtatia. E loi fo ina. Loi fo ina. Le nga lue malosi. Lo o ia o lo te ia fal tupe tu ton. Tawana mana ia fo ime Apia. Ele Apia e fa alo ia mai ni award fa Apia. Ia on tato siringia e Apia la ele ifaia. Wai familia tua tale tua le sui le fon fitalai ia malia sui fale alupo se tua tu tai o malu ia la tala le tatu mta upu tu la fono e o isi mea a tau no tari atu a le uta ua le award lea o so se to finga a se malo mai fafo e tofi ai se tangata le malo e tau na ui man malo ma tau na ilo al malo al mela le o le fai me o to finga New Zealand ai le ilo e au marka peneta e le ta le fea ngai o mena anta ofi ele poi men la New Zealand la nga le wa la nga men mota wala na mea ele nofo al malo New Zealand tofi maltato ko vana ise to finga ele ilo e au marka peneta al mena le pui atu nei pule e sea le tau mo fai atu nei pui me le tu la fono o ma fa malama manga al minsta tupe ta si ale unga pui le tato Central Bank ai ata tau pui ngale va le malo oi le minsta tu la e tali le mota le nei Central Bank on minsta tupe e tato tau fai fo ili o atu temi nei ai mari li ia pe ono fai atu ona nafi ele ma fai ona tau fiofi o nei e fau wai tai au ia le pe ngai mai o matou o tau langa ina ko vana le fai tau tu lai mari sui o fale vai maunga ele ma fai na tali mari ko vana ai le nga il tu lafo ele ia isa iota tasi e fa pe atu o fa le tonu la o nanga o me o tu tupu le tunu ela tatou te tapena i nei fena fai laundry money le sau nei fena sau le tua ingol mele le anga stock exchange le anga cryptocurrency le anga blockchain le anga meia le titi tol asset ma mea e tatou te roi man ui le tunu mo le lumana te tatou te vai le anga ni mai lava le lava una i mai e fefefe fai suinga le mo le tunu e la tatou falango lango ala e amo e tiu te malafonga ele me fai tatou wola fa pena tatou vai a Samoa mo le si se lau tau sanga ai po la fa tu langa na wasau swingo le langi ele me fai tatou nofo temi nei tatou sui ile mele lei ma le me fa tu la fono e pui ele tunu o mo le rumana ele me fai tatou tele ola pe o matu tatou temi ai mai tamaiti
Ia le whape atu, o le tātou GDP lea, o le tātou Foreign Reserve lea, tātou ai tālafu ia sa tasi te sima le 2 piliona o leo te ono se lau miliona. E leo le tali le nai taun tātou tali e le tunu. Ia le toi whamamla matu le lau o whionga le whongwhetalai. Ina I manino, langa leo o vai atua toso. E pei o la whaoloa ataua, ua whaile tu la whono nei, ono le lefie fia I le tiko vana o Central Bank. Ma mame uma, le tau ma whai pui pui nei mole luma nai. Ina ia malu tātou whalitupe tu tonu. Ma le whaololo lo whionga le whongwhetalai. Nā lo whaftai, aftai lo whionga. Ia, o teo whao e sisi wha mara malanga, ma lia le sui o whale alupo se ala la lolo. Se tau si mai tātou tu la whono tu mau nau a watu. A whaid wholanga le whongwhetalai a lala umasu I lalo le maota. Se tau whatoa to atu mta o pulanga le whaingo fiele o tosol tātou ngā luenga le aso nei. Ea whuna lava papale mai. Sa amata lau sau no angal sui o whale alupo. O se li poti na maua mai le observa le IMF. Ona utua leo le avanoa. A whaira vaenga le reference e lau sau noanga. O lau anata penanga. A waluai tu la I atu le minsta e o tu la fono. Se wha malama tu vaenga o leo se e lau sau noanga. Ona le mai tau atu. Iwa 5% o lau sau noanga. Tala noa ngai la IMF. Al tu la fono wha tau whale tupe tu tono Samoa. Na ala lantu atu le avanoa. A wao lau ta penanga o le reference ngai la IMF. Sa ufa pea. Wana o se vaenga. Le lau atu tai o le malo wha pen minsta e o tu la fono. Se wha malama tu langa lea. E leo se li poti ala IMF, o le li poti ala Central Bank, o le tu fo le ta ua ko vana, ia le tu la I mai le sisui, ia a ia ta ua fa ururunga ala Central Bank, a tuin tu la I mai, la sa ta ua suafa, ia o le tulanga na o le lava papale atuano fo ma tu atu avano ia auto, ai le va pe o la tato se ai ma tu la fono tu mau, o le fa foi ino le tato ngaruem. O le tutu la ia to mista e tali foi tau o le la to mata fa yo le fa kapeneta executive ma te ingo le malo le fionga le li palmia o me le fa le alu po le fa mala tu tu langa lea e au no tato mama lama tu la fono tu mo mota ma le sen fo o lo tu ava no tu lava le mota ia tu ai le o se vaenga foi tato te soli e tu la fono tu mo mota fa le alu po o to ta pale o se tu li wo vale la o fionga fa mai amal sau no Malanga fa lo o lo o au tafa tu la fono tu mau mot ia o tele au tai au lapto tu la fono tu mau mot fa mai mai lau sa no langa le o tele na ese male mole al mal fa lo Se wale manu, tanga I le ngalu. Pa wale na o le me fai uai, la utu la lalo. O le me na le na reference IMF, o le lato fautuanga. Le valantu inatu wai po el tu la fondo lea po te le manto upo muli te le loa po il pui o tu das o le tu la fondo ia po le over control undue influence and ta o fia me now man fa lo lava man wia tele aftai mala o no fa aftai mo le finanga fa li o sui fa le alu po tu lava no i su le mot No fiona no stai. no fiona le fon fetolai ia on se sai ma lava sui mi sila fiona sta la se tu la mai mi sta li sinam te mai Na lo tu la yatu ono ni se upu sa ta o sui nei. Pe ona fa pe mai ta ona fa longo sa mo ile IMF. Mai si foi upu yen ta e mana o mia ele sa mo le IMF. Ele mana o mia le IMF ia sa mo. O te fai te le ngana lo fa nai tonu I. Mai au foi ona fo le o sa mo le atunu. E la fa longo il tato atunu. I se fa la tonga ale la lang. O se tu ala lo vatu. E le fa pe atu le a fionga le tai man mamalu le kapeneta. Po le tato fainga malo. O le ave esele IMF malalo tato malwena le ai. O le tato ngalu e fatas. O lo maua fo I le avanoa. E so ai le pule le fionga le minister. Ma masui o le IMF. Le sa tu fa longo. Sa fatino fo e tu le epa. Le sa fio tu le epa. Ma ave sui la mtanga ben. Fai fa soa. Ma maua e fo le tagi. O le mea fo le na lo fatino le tani nei. Le auto fa fonga mai le fionga le minister. O le lava so lo so le pule. O le fo sa so le pule ni so fufuanga. E a me la to lipoti so le pule.
o fe tasi ai o le mena fa tino a wase manuia mo Samoa fa malulu atu fo I le ona mai tawina lava le tele o manatu na mai e pe wa toso fa pautolo ai le fionga le kovana arm tau e se fa ngofia le tula fono na tama swinga o swinga foi na ta o tona le port e lo fa pe wa ave ese motule kovana mai tonu le port mo tosi la fia e independent le tai fono a sa fa e tonu kovana tonu le port e fai fautuanga a walma no airport na fo tu o male official silio le official tupe ai le palota o taita ingana o na lava ta penal malo e o fo le official official loisil o lo ngal lu fatas a walma no mal le pe ona sa no le fionga le Palemene o tu la fo no le fa pe ta pena ona se situlanga o na ta pena ona o manuia o Samoa o le foi tapena o se le lenga le matou foi au tilo fa fa ngofie ma le ia inisio ngal wenga taua ale fa pe o matou pulea le fati no ina ngal wenga Central Bank ele ai ma se va engo matolo te ai fati no ina o la tunga wenga na la va tia yala na fo e tia me uma la tapena ina na paua me na tama swinga o lo matou tilo inisio fufu nga wa mo le nga iruma e pauna stu ala lo vatui la fionga nei ai mai se ni si fo sui la tapena mai e ma sui fo mai a fa malulu atu puia na la fionga fon fa pe mai fa longo sa mole me fa malulu atu yo ba me fa tete ta tonga no lo fa nga ma fa lo Ia, ma lo fa tai do fionga ni sta. Ia, mo le sila fia e le sui na mai ane ona saunoa. Ia, o le tūlanga lena o ila fonga se tasi o sui le tato proceedings. Langa e te rea fio ma le tato proceedings. Tūlanga tonu ale a whapea ma le saunoanga se tasi o sui. Whalongo Samoa la IMF. Ia maisi saunoanga. Ia o te whautu atu, sa saunoa tu sa o ia ele tai o le malo le tato proceedings. Ia mai whautu atu ia i tato sui o le Palemene. O leo ngale o tato fontanga amata ele i tau au fia le motor nei. Whali e o tau fina ngalo. Le ala wala ngā mai e fionga ni minstalia ia e tu sao saunoanga ma upun saunoa iai. E whape whalongo tātou la IMF sa tari manino tai o malo le asonga fua le tātou proceedings. I le aise tūlanga whape nā. E watu foi whautuanga I sui o le tātou Palemene le I saunoa I tūlanga ia. Mo le whasa o ina o tau taimi au tau launga. O le IMF ala tau na se mea reference ia ilo tau whinaunga. A o le tātou tūlafono, o le au manino le ano li o le tātou tūlafono. Nā ona toi teu, o ni vaenga, a wale a ngā I luma o Samoa, a wane I whatia le sao Samoa. O te whaamala malama tuai tūlanga ia, o le melea, ia, malia le suia whale a lupo, e iei lo anganga, o upo whaamawinga le kako hen sāro lau saunuanga. Iei li whalongo Samoa se IMF pion saunoa manino ar tai o malo le tātou proceedings. Ia mlea so foi anafi male anga I luma le tātou fono, o le sosoni atu lea na fua, e tūlanga lea. Man mole lava lau fionga le fonga whatalai. Nga hi wha sao le upu lea. O le mea moi lava le upu no tau talai. O le upu moni lava. O le whalapa patonga le e se ta ua. Me wina e lenga member a se lau iwa sfultasi sui. O le tūlanga na laini tu ina atu le manatu. O le tu o lalo atu. A wha se whina ngalo. Lewa maua fale alupo lewa maua. E lewa awatua se whai unga no fua le upu le wha pe ave esi. O lau sau noanga o lo wha mau uma le hen sar le iai. Lewa maua a toi tu atu lewa no. Wa e toi tala wha wati umai foi leisi launga e toru ia iau launga. Ua wha muta lo ua wanoa fale alupo. Tu atu lewa no sisi sua na mota. Na ua whionga ine. Tanai. Ia tu lai mai le minsta lango tanga ruengo tupe. Tai, e lau whionga tu sai fo I malewa noa, nei tu malo. Ia, se I koma voi le nai tu an mauta, se I tau ma mawhatasi atu I nā. Nei se I fo I sewa noa se I tali atu ai, whale fo I ni manatu le nei tu. Ia, e whatu lou ma whatalo whatu le, pa ia maua lungu al fono usu. Maua tanei, Tiafau, na ua whionga I le whongwhitalai. Whamalo le whatoa toa, whamalo foi le on sai. Ia, o le matua o le nei tai au. Whatu ai le tota mai.
ia ai fa tele vave lo a miulei ia malo on sai fa tala vat foi lo fionga li tai ole mota fionga li Palemene sui Palemene mali malo kapineta na foi tu al mota fionga li tai ia sui tai ma se foi sui na malu fionga ile sui fonfitalai ia a fa pe foi ia fa ulunga tanga ruenga pulenga mfala tonga malo Samoa foi o poto ia fatalo vat foi tapua inga Samoa te tonu pa ia msa ma fingata ia ole hale o yaise fa matalanga ai le vele ni ava noi fa toi foi se motunga afare nei tu malo ia ole tu malo ni tala no sa o ai le tu la fono e no pe mota e o po masani no fa long ai fa pe sili le to lua i le to tas e foi Upolu Mulinu'u le aso mal feelinga le aso mal matai ngatila o le tai foi malona ta anga o le low malona fuata swinga po amendments ile mai tau wale ni tu malo talu ona tu to tasi mai lo tatou atunu'u le tasi iva ona lua tele yo swinga na faia tatou tu la fono tu mau tatou tu la fono constitution an tatou atunu'u ia ma tatou policies o acts tele swinga ile o se mea foula ni o swinga pongi amendments fight tonu tatou tu la fono e foi tu la fono sa tatou swia e nei tu la fono onga swinga sa patino foi e tatou atunu ole swinga matu ya sa tele foi le te ai le ngata le mauta le nei ia le malu foi o tatou atunu le lu o iva ina o fatu lai mai le tu la fono e sui ai le tu awala yo sui ai le tu awala moli mawina tele o launga le mauta nei te ai foi solo te al malu le tunu me le saunga le mu tele tangata o le afioti tu lo le mauta tele ta vale o la vea feo ye ale o mertemine le atau te o le tu awala le na sui ye tele voi famanu yanga mau alo tatou atunu e ala i ta vale mau fua mai tatou ainga New Zealand Australia ia tele le tamau ainga lo tatou atunu wa pesa fa ingata ona mai ta vale America le tu la wala le sa tatou fa ngai o ina te mana tu ai se saunoanga ar tai fo i o tatou atunu le na vai tai aua tatou te fefe fa suinga yo la tatou fefe ai le suinga le yo le ma fai ona tatou i loa le ma le leanga le tatou le ho ye sui o le vai ane tu malo tu la fo le ai ma se me suinga le tu maua ai ata tau ar ko vana tu lo fianga to va pa le malo si anga le tau tu watu e ma so ani malo so al pule nga lulu e fatasi check and balance ele va per foi la ai tu tasi tilo e foi tani sasi el malo e foi le tani fata man la fa ingon malo ala me fai tala no americo man e tu wei le me ma el watu yo au mai nei fa pena a mai de tato mota fa ali mai finanga fa ali atu so mato vai e fa wei tato tu la fon ele na ufio ngai le tele o la unga le nei mata upu male nei tu la fon fa pea le te wa fa ina lo tato tu yo fast fulu tau sanga talwai le sa mata mai pe ona ma ua le tele o sa no fast fulu tau sanga talwai e se le tama ainga le na vaita e se foi tu langa ma fe suia inga le na vaita le tato no mai le lua o lua tama e ai le o tato ia tele swinga fo ma le foi la tilo tato malo si tato e va ai le tu ele fa pe fa le anga ina ni fo tuanga la IMF le ai
Lea saunoa le minista ma te tai. O lea iei le IMF te tonu tātou whainga mea. Tātou te soha le puli. Fo le fina ngalo tua lalo al IMF. Ia tātou, whapena foi ona tātou ftutu na. O lea tungalunga le whapei nei te ua sae le waa tātou ngongoto tu ia. Ia, o le fio atu le kapiteni. O le vanga whelua i waa. Ile isa e ase waa al kapiteni la. O le mta whai o i ngā al kapiteni. E vai akulo la sae le waa. Tama mo ele situ i toi whapale ni tātou waa. Whapena le whaingolo na. Wa sila tu mei. Whainga malo. O le atau sae le waa au Samoa. Ile eise whainga malo. O le awai atua wa sae a tātou sae atua se tu lau le mauta nei. Whapena le mali lia ia. Lo tātou mota. Tātou woi whai le tūra whana lea. Suinga le lei. Aua tātou te whewhe. E whai suinga le lei. Tātou watu foi. I nei tau sanga. O le tau sanga. E whaale le ia. E whapena le ftutu na. I le oni tūra whono. Ale tu spa ia wa tūmau. Ne ai. Paua na tūla whono e le tau en tātou suia. Tūla whono mose. Tūla whono e whau tātou. Le no whai atu. Talu na tūto o tasi mai Samoa. Sui. Asia. Sui ngalelei. Sui au wā le nei taimi o tātou iai. Me lea lau whionga i le. Whongwhtalai man malu o le. Tātou maota nei. Ia o se motu ngā awha nā. Asa, nei fo i tū malu. Tātou ho se i sui le tūla whono. Ia, ala IMF, ia. Ta oto mai la IMF ia satu paitea. Whetalia fo i satu paitea, mtata noa la IMF. Awa le, mo sila fia, o nei le umailo u tūlanga wha minsta lango tupe. O la ula hunga wha mawhai fo ila lea. O le minsta tupe, wha tu loa tua ila o whionga i le minsta lango o le tatupe. Mamalama atu ila whionga whonga whitalai. Nga lina alua na whio nei. O lau mai au. Wa un lang minsta tu. O le wo lalo Palemene ona luinga. E o mal Palemene. Asiata lo le la so tato. Ya, o familia tua, anga le mai tato tu la fono, ia pasia tai au. Ia le o le sfrei. O mia lo fiona from telai, ma mia tato mota, ai ola sat paita, tai. Ya. O fiona from le ia fala te tolo la sebe fi fa la la mo le fiona. Sui minsta. Se me fi mamlama po la se vai. Yo me fi mamlama. Kaftai e tu la fono e ta to fai sa o le o fe tu la fono o le se senga na le sango mul ya le fiunga le suimista le se senga tu la fono e li amese la pta inga mai tu tele fa fu tu la fono ya le la wa e sa no la los sa ga im la IMF ya tu ta au na mi na tma mla mai kaftai ya malo sa no ya malo a la fiunga ya o lo tu la mai da fiunga te malo tu la ya tu e atu le launga o le whaftai le launga whama vai al minsta tupe. E pawalo le meno mana hi whama mala mai ale ala. Le launga al sui. E tu wei le mea. Man whalo al. Malo whaftai le launga satu paitea. E pupua e anoa. O le mea la leta o le mana i o le mea reference e le launga. Ma reference anga e taimina sui e la wala. Sa tatu popole uma. A o tu mai le tu na mauta. La me o tatu fia. Fa pena fo le nganga le momoli atu le malo tu la fono nei. Malo faftai la unga sat paitea. Malo faftai ta pena. Ia la tu atu le vano sisi sui o mo pele vano. Ia ma watu le tu le mai fa sale le anga lua. O lo wa vano nei saunu ia. Ia wa fa malo faftai. Mo le vano le nei tu malo. E foi o fia lo wa vai atu tatu te mi mana tau le a mi no te la mo fa sale ana mele ma lo fa tai o fo lo fa lo fa lo fiona ya mai se foi nga luenga le ne yaso e fa pe foi le lai tu al vai la o fiona te tai o malo ya mo lo wa ya sui mi sta lango ma nei tu ya malo so fu malo le langi ma Fia le nei tae au le manai o le tamua. Ile au sina fo i tono mota. Ya le sui mai salenga ma lor fatoina. E po fea e o iai le au fai mafofonga ma porkiki. Le ia tamua. Ya ma lor fatai. Yo e fo le nei sui e le ai a se li o le lalolangi.
e le iai se mea. Ai malo whaftai le sai, mo ngā luenga. Ia, tula i lava ma le nganga whaloalo a whafonga mailo tu malo, ia, o le a whaisi sao, ia wafoli nei tula fono tā ua. Ia, ai tapo i meia mani manuia. E le umi lau whionga le fungitalai. Ai, e fua fo i le tala noa. Ia, i tonu le mauta le nei. Ato e sau, whapena ia, wha umi. Ato e sau, mo to e sau ia. Ia wha longa tā lo e i le fua. Ai, o le tā ua ia te au. Ia, e tā ua swinga. Tā ua swinga. I le baba ai atu fo i swinga o lo tapena nei. Ia, e tilo fo i mare tutoa. Ia, i me ane ua tatou tilo ia i se whale tonu. Ai, laua whianga vong talai. Pau a leo le tua lalo. Ia, i laua whianga le sui palmia po laua whianga fo i mingstar. O le soifuanga o le tangata soifua e lua me iai. O le taimi e le iai ma fia ai. Ma le taimi foi e wha le tonu ai. O le nasa mātou foi tua lalo atu e le a fia nisi la ngona atu tula ia au ia wha suis fono. Tua lalo ma le ato toa. A whai wa tapena swinga. Tapena foi se vai liu ma le atu. A wā le wha moe moe ni wha le tonu. Ai sa o le lei lava. Le foi wo ofi mai tono le Palemene. O leva foi na tautua e tua i ainga. Nofo ai nei Samoa. Le nofo i fafo. Awa tā ua le tātou tāpena i swinga lo ua iai le temine nei. O nei a. O tai tonu al wha moe moe le malo. Sui a wā se manuia. E le ia se wha moe moe e sui le se manuia. Ai lo la ngona fa suisfono a fa le tom au fia mo foi tato au fia mo foi tato fena ia sui fa saleang fena no fa ali so mona tu la fono le nei o le ala le na o le toi fa malo si le na ila o fionga ta el malo langa ya tau te ia suinga tele fo io fa fitau tu la mai ai ai o lau whawhitai le aso le nei. Lau sau tono le Palemene. Oka se matango fie. O te le tau tala i se vi inga se tangata. Au te la unga. I le tū wa o tilo iai ma le tele o pa inga te sawai. Lasa tau sila. Kovana tamaitai. Ofisa sili tamaitai. Loia sili, tamaitai, almista, lau whionga le taitai. O le nā, le whiau, ia te au, le aso le nei. Tā ua, e leo le ina i lau lea, le sao le tupā tina. Ioe, nā uwha manatu atu. Ni o tātou na nau foi le tū malosi. E tā ua le vālea. Ta ua, leanga iai, le tū mapala pala o tina, pae ma le auti. Le langona le nā, whai tatana noa nei, to tirtilo me tā pena. E peo le langona le nā o le nei sui, tātou tirtilo, e lea whainga swinga. A ia ta pena foi, ma le tū e whale tonu hai. Mea lea, lau whionga le whonga le whono. Ia o le nā. Ma le tua lalo mulimuli. E le whapea le a tatou le mana o mia malo mai fafo. Tatou te mana o mia. Samoa se atunu o i titi. E tatou tilo tutoa. Ini whawhi tauri. Tupo mai tua. Ia. O le tulanga le nā o le nei aso. E titi pe teli o fai se sao le nei tu malo la lea na lei no fatto tuai o tilo le wati te ustai fu la nga le se la unga ele to fa wa ta ya a la o fionga te lai mo le atu le nga fa tele fi ale loto
tanga wo yai. E le silingia fa fonga me Samoa. Tai o le malo, ma le tai o le tuanga. E le silingia, io e alu al foi. Tau fa pena. A ole, pa inga le nei. Ya. Tatou la fua i le tua. Tu i le tua o tatou fa moe moenga. E le ai a se fai pule e le o fa moe moe i le tua so no fa moe moe. A le ai fo se fai pule le ai ni o na mana onga. Mo i ala tala lea. Ai a se fai pule tu lou. Tau o fionga. E nau. E manao. I le manao la lea. Vea manisi tu e le iai. A ua uma tofi tatou le tua tatou tio mai nei. Tau te soala upule. Wa le tapo inga Samoa. Manuia lau fionga te tai il malo. Anenai tu lo ova. Pe foi la fionga sa fa pitu. Manuia lau fionga funtalai. Me se foi lau. Foi lau tosi malona. Ya. Pa tai mo lo ova noa. Wia ne asu. Malo whaftai whasale leanga lua tusa lo finangalo whalia. A noa lo finangalo whalia. Whataua ino tina lo tula i mai tofi on malo. A lo whaftai ta pena pupua a noa lo finangalo. Lo whafonga mai lo tu malo. A mai se fo sa mo lo maua mai whasara lau ngaritat. Pawar me leo tau whewhere fonga fitalai. O lo sa noa le whalong talai. Titi pole me whalong kale kiki anga e pare. Mia pole fonga fitalai. Ai lea whaina. Malo whaftai. Taluai o tātou taunu mai tātou taimi mānawa. O le whai unga fwoi leo taunu mango le nei aso. E manatu o la whapau fo iri tātou ngā ruenga o le nei aso. Mori te rea tu whamalo ma le whaftai pa ia o le Palemene. Ono loutou ono sai ma le lava papale pea. Whaftai mo saunoanga le tātou tulafono tau whaofi. Malo tā pena. Whaftai a fori tapua inga sui o mtanga ruenga, whalapu tonga tumaoti, tātou malolo, tātou mafuta pea. E maise o nisi o tātou atunu o lo tātou mafuta pea, ile ne yasu. Samoa ila o tapua inga, ua whamalo whaftai au tatalo. Alau tapua inga, whamanuia le atua i outou whaiva. More sila fia le tātou maota, o tā pena la utou tari ngā sua le auli, le lans, i le maota tofi lau eti arisana. Ai le paia o le kāpeneta, ua maua e whātino foi la utou whontanga nei le auli. Ua tā pena ina foi le ofisa la utou tau mawhtanga, ma ua mai ona mamori atu le ofisa o le kāpeneta. A o tātou uma, ua tā pena le tari ngā sua le maota le tofi lau eti arisana. Ai tātou te lei toropo, o te tārsanga atu le suis fono mo si umu, se e saunia se talo e whai uai le tātou whono. Tātou fwoi le, whaftai ma le whamanu le tua e softa ngā le alo ma le ngā pa ia. Amen. Mātou whaftai a lau o fio le nei tūla. Le whontanga lau o tunu. Mai lava le tae au o sola, se auria mai le nei tūla. Sa loto loto i ei lo fina ngalo. I sui sfono le Palemene, a wase laulili ungo, mta upu, mose manuia lau tele si o mātou atunu. Mātou te whaftaia lau o fio, te le tula fo ina i mātou lau whanau, e te whaasino whaatonu i mātou, e te wha amaluina foi i mātou, i tonu le nei Palemene ro mātou atua. Mātou te wala au i lau fio to enga le nei aso. Tātou malau fio tuloina i mātou i loo rofa malau angalele. Wha tau nuu nisi o whi au. Wha amuni mai mo i mātou lo mātou tua. Wha manuia i la fionga le Palemene le kapeneta ma le lai tua le Palemene. Wha pena fōri tai tai o le tua ngai ma le sui tai tai. Ma le nefo i tua le Palemene. Wha manuia fōi le whailau tusi mo na sui au alfa fwe ino le mātou fongo. Mo le saonga le mu, ma le fia i tonu le nei Palemene ro mātou tua. Ni o mātou se, mātou leanga, mātou te walauina, le maliulo wala pele Jesu Keriso, ina i mamamangalo i mātou, ono o Jesu, i le suawa tamale, alo malenganga paia. Amen. Malo whaftai sui malo tusal tātou taulanga mōlia, whaftai whamanuia le atua i lo walauina.
O te whasisilatu wa tole pone tau manga fono au fai tula fono, se au lia le aso fono a tae au, i le tula iwa tolu sfuru le tae au. Natural Samoa water, the taste of nature.